Ar y botwm coch. Now we go live to the Royal Welsh Show and English language commentary is available on the red button. Dwi'n bresennol a dwi ar dan. Dwi di claddu y gorffennol. Dwi di gadw slyf yng nghlwyfa I gyd yn laeth. A ma beth bynnag sydd yn rhedeg roedd ar ôl yn waith. Yn gwneud fi eisiau symud mwyaf yn rhaid. Cariad sydd roedd yn rhaid i'r mŵr. Mae bryd sydd yn ymlaen. Cam I sydd yn draw. Ganlyniad. Yr het yn mynd I? Ie wir, y fil blond wedi mynd â hi. Oes, mae gennym ni deimlad da. Mae'n ddechrau gwylio'r ysgol. A mae'r tywydd wedi torri. Ond dim ots, mae'n ddechrau'r sioe hefyd yn dydi. A does na unman gwell nag oes I lawen gwrdd a hen gyfeillion rhoi'r byd yn I le a chael hwyl na mae sioe amaethyddol frenhinol Cymru. Cadwch gwmni ni rwan am 4 diwrnod ac mi welwch chi'r gora o gefn gwlad Cymru a llawer mwy na hynny hefyd. A hynny dim ond ar S4C ac mae'n tîm ni yn barod I ddod ar cyfan yn fyw I chi. Wel, bore da I chi gyd. Dyma'r lle I fod heddi yn adran y gwartheg. Mae'r niferoedd yn gryf eleni eto, a pencampwriaeth y gwartheg byth I dan ni'n hwyrach nes mlaen prynaw yma. Dwi'n edrych ymlaen at cystadlu'r gwartheg dion Cymreig. Nhw fydd ewn gyntaf bore yma, a fel wedes I, gyda'r safon fel mae eleni, welwch chi'n gwell gwartheg un man yn y byd. Wel, dyma fi nôl yn fy nghartref ysbrydol ger cylch y defed ac mae Leni yn argoli fod yn sioe a hanner oherwydd mae yna 2,500 wedi cofrestru I gystadlu a nifer uchaf erioed sy'n dangos pa mor bwysig yw'r sioe hon i'r diwydiant defed. Fe fyddwn ni'n dilyn amrywiaeth eang o frydau rhai newydd a hefyd bryd mwyaf niferus o sioe, bryd bach cynhenid I ni fan hyn yng Nghymru, y Torf Ddu. Dydd Llun ydi diwrnod y trin gwlân yma yng nghanolfan Gneifio Meirion a dwi falch o ddeud na fi yn erioed gymaint yn cystadlu yn allan y dechreuwyr ac wedyn bydd awr gwellteidwyr I lwyfan y sioe ar ddangos I crefft a'n atgoffa ni o ddechreuad Cneifio ac yn diwedd y dydd bydd gennym ni bencampwyr Cymru newydd o fysg y gystadleuwyr. Ymunwch â ni, mae yna rhywbeth yma I bawb yn hen ac ifanc, yn fechgyn a merched. Bore da iawn I chi, mae yna flwyddyn di hedfan heibio a mae'n wych bod nôl yn y sioe orau yn y byd a mae gennau wythnos brysur iawn ymlaen a dwi'n mynd I gychwyn y wythnos yma yn y shed goch a mae yna gynnwrf yn gynnar iawn yma. Wedyn, dwi'n mynd ar grwydr I bob cwr o'r maes, dweud y gwir, ardal goedwigaeth, ardal y Llun, y ffermwyr ifanc, y perianne a hefyd, dwi'n cael mynd I weld y ceffylau am y tro cyntaf eich tro, bydd hynny'n edrych yn beth newydd I fi. Ond I fi, beth sy'n neud y sioe ydy'r bobl, a mae yna gymeriadau o bob cwr o Gymru yma. A dwi'n edrych ymlaen I gwrdd â nhw gyd. Felly gwela chi ar hyd y lle. Yn y brif gylch fydda I a'r tîm yn dod â blas ar uchafbwyntiau cystadlu y ceffylau atych chi. Heddi, y dosbarthiadau tangyfrwy fydd yn hawlio'r llwyfan. A chofiwch mae'r cwbl yn cael ei wedd-arlledu o 8 o'r gloch tan ddiwedd y cystadlu bob dydd.
Ac am y tro cynta eleni, fi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn eu cyfanrwydd drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. S4C clic amdani a mae'r manylion i gyd ar yn gwefan. Ac wrth i ni ehangu'r arlwy o'r prif gylch mae dan ni angen par arall o lygad ac aelod newydd i'r tîm Hannah Par. Ydy hon o frydfa High Birch yn Llangeitho, person perffaith ar gyfer y job yma. A ti wrth dy fod bod y datblygiad yma'n digwydd leni? Odw, bendant. Mae fe'n wych bod pawb gatre yn gallu gweld yn union dosbarth maen nhw moyn gwylio o'i cartrefi nhw. Dyw pawb ddim yn gallu fod yn y sioe bob dydd, felly mae'n wych. Wel, mae pobl byd y ceffyla na bod Hannah Par yn iawn, ond ti am gyglwyno dy hun rwan i gynulleidfa S4C? Wel, fi'n neud tipyn yn y byd dangos ceffyle. Fi'n dangos fi hun a hefyd fi'n sylwebu yn y sioe, yn y prif sioe sirol y wlad a hefyd yn sioe ceffyl y flwyddyn. Beth sy'n wych ydi, wyt ti'n gallu rhoi dy hun yn sgidiau'r dangoswyr yn y cylchoedd ma'n dweud? Hoffwn i feddwl hynny. Ni wedi cael tipyn o lwyddiant, nid yn unig yma yn y sioe frenhinol, ond ar draws y wlad, a fi'n licio meddwl bod da fi ryw syniad o sut maen nhw'n teimlo cyn y dosbarth, yn y dosbarth ac ar ôl. A ti'n mynd reis emosiynol? Weithiau. Amball deigrin, dwi'n meddwl? Wel, chi ffili dal nôl weithiau. A sut oedd hi'n y lori neithiwr, oedd hi'n cysgu fe'r ceffil neithiwr? Swn lled, oedd y glaw wedi dino fi am ti 3 gloch y bore. Ond na fe, mae'n dechrau gwella, mae'n argoeli fod yn dda iawn hyn. Wel, gobeithio gei di sioe ardderchog a chroeso cynnes ato ni fel tîm, ynde? Diolch. Na ni, pawb a'i ran ydi hi, ond beth am y tywydd yma? Sut mae hwnnw'n mynd i fahafio yn ystod y 4 diwrnod nesaf? Dewch i ni holi Alex Humphreys. Wel, dyn ni heb gael dechrau da o ran y tywydd. Mae'n bwrw glaw yma ar hyn o bryd, ond glaw ysgafn. Mae'r band trwm o law oedd yn lledu ar draws y wlad dros nos yn clirio, ac mi fydd ei yn deud mae'n mynd i troi'n sychach ac yn brafiach y pnaw yma. Ac ar hyn o bryd yn y gogledd ac yn y gorllewin, mae'n sych ac yn braf. Ond mi fydd hi'n parhau yn gymylog i nifer yn y de ddwyrain. Y gwyntoedd yn ysgafn, y tymheredd ar ei ucha rhwng 16 ac 20 gradd Celsius. Felly bach yn oerach na'r gyfartaledd i rai adeg yma'r flwyddyn. Heno felly wyl noson sych ar y cyfan, cyfnodau clir. Mi fydd yna ambell gawod yn bosib, ond ar y cyfan yn parhau yn sych. Y tymheredd yn disgyn i ryw 5 gradd Celsius, felly yn oeri yn y mewndiroedd, ond yn fwynach ar hyd y glannau. Felly erbyn fori, haul a chawodydd yn digon o dywydd sych a'r gwyntoedd yn ysgafn ar y cyfan. Ambell gawod yn bosib, y tymheredd ar ei ucha ryw 22 gradd Celsius. Diolch Alex, mi gawn ni fyw mewn gobaith beth bynnag. Ond os nad yw'r tywydd yn eich poeni chi eich bod chi'n gwylio adra, wel cofiwch fod na sylwebaeth Saesneg, a hynny yng nghwmni Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme on our main ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. TiVo or Sky Q box users, go into settings and use the audio selection option. Bore da iawn i chi gyd. Good morning to you all. I'll be joined here with our resident panel of experts, Gerald Lewis, Emma Thomas, Will Pritchard and Lisa Marie Evans, and I hope you can join us as well. If you're having any difficulties at all, then contact S4C's Viewers Guideline. Dyna ni pawb yn ei le eta. Wyddwch chi be, mae yna rhyw deimlad o newid yn y gwynt yma ar fore llun cynta'r sioe. Mae yna dîm newydd wrth y lliw eleni. Mae yna amball i newid yma gacw ar y maes hefyd, ac mi fyddwn ni'n clywed am gynlluniau newydd a gweledigaeth y tîm ar gyfer y blynyddoedd nesaf yma. Felly mae'n gyfnod cyffroes iawn. Ond un peth sydd ddim yn newid ydy'r teimlad na ar fore llun. Dwi ar fy ffordd i'r neuadd fwyd. Mi welai chi yno yn y man. Ond y ceffyla sydd wedi codi gyntaf, felly mi awn ni i'r prif gylch. Mae'r prif gylch wedi llenwi yn barod ar gyfer y cystadlu ar y fore cynta y sioe frenhinol yma yn Llanelwedd yn 2023. Ar hyn o bryd, ni'n talu'n sylw at y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, a hynny tan gyfrwy. Y meirch, y cysig a'r adfeirch i gyd mewn un dosbarth yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Wrth yn ochr i mae Owen Griffiths, ac Owen i ni yng nghanol y beirniadu ar hyn o bryd, a 2 wrth gwrs yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Un i'r gydymffurfiaeth, sef Adrian Bowen o St Clair, ac yna y marchogaeth Eleri Wyn Marshall Jenkins o ardal Talabont, Ceredigion, a'r cydweithio rhwng y ddoi mae mor bwysig. Ie, felly un dosbarth sydd i'r adran ec, ond 2 feirniad, a fel nes i sôn,
Mr Adrian Bowen sydd yn neud y cydymffurfiaeth. Ac wedyn mae gyda ni Eleri Wyn Marshall Say Jenkins yn gwneud y marchogaeth. I ni'n gweld Eleri ar y sgrin ar hyn o bryd yn marchogaeth yr un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, sef Hilgarth Lucky Legend. I ni'n gweld fan hyn, Owen, bod y meirch, y cysig a'r adfeirch i gyd o fewn un dosbarth yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma tan gyfrwy, yr adran ec. Ond nes ymlaen, fyddwn ni'n gweld yr adran dy yn cael dosbarthiadau i'w hunain. Pam bo hynny te? Felly, dwi'n meddwl y brif reswm yw oherwydd y nifer. Mae yna llai o adran ec yn cysadlu yn draddodiadol, felly mae gyda ni 23 yn y dosbarth yma. Gyda'r cobiau Cymreig, i ni'n gweld bod y nifer dipyn yn fwy. Enghraifft, gyda'r dosbarth cyntaf yn y cobiau Cymreig, mae yna 24 ymgais gyda'r adfeirch cobiau Cymreig. Felly, dwi'n meddwl y brif reswm yw oherwydd y nifer. Mae'r nifer yn y cobiau Cymreig dipyn yn fwy. Hefyd mae'r cobiau Cymreig yn fwy o faint, felly mae angen fwy o le arnyn nhw yn y cylch yn ogystal. Welwn ni'r un peth gyda'r helfyrch nes ymlaen hefyd. Fydd y dosbarthiadau hynny wedi rhannu hefyd mewn I maint. Ond gyda'r adran ec, un dosbarth a dau feirniad. Ac un o'r beirniad i ni'n gweld nawr sydd yn beirniadu y marchogaeth, Mrs Eleri Wyn Marshall Say Jenkins o Dal y Bont yng Ngheredigion. Ac cymaint o brofiad gyda Eleri yn y byd ceffylen dos, a wedi cymwyso I bob sioe ceffyl y flwyddyn ers 2006. Ie, mae hynny'n wir, mae Eleri yn brofiadol iawn. Mi oedd I hefyd yn beirniadu'r mewn llaw yn y ffair eia llynedd yr adran B. Athrawes yw Eleri wrth I gael wedigaeth. Mae hi'n athrawes yn Machynlleth, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd addysg gorfforol. Mae gan I fab ifanc hefyd, Tommy Jack, a dwi'n meddwl fydd y mab yn dechrau marchogaeth yn reit sydyn hefyd. Felly Eleri a Deleit gyda'r cyffyle ac yn brofiadol iawn tu hwnt. Y gŵr wedyn Geraint yn brofiadol iawn gyda'r gwartheg. Ganddo dipyn o wartheg godro a gwartheg dion Cymreig, a dwi'n siŵr fydd Geraint yn cysadlu yn y sioe yma gyda'i wartheg eleni. Ac wrth feirniadu marchogaeth yn gobeithio bod yn cael yr ymateb yn eitha hawdd. Ie, yn sicrhau bod y ceffyl yn ymateb I gorchmynion y beirniad. Fi welson ni wedyn Eleri'n rhoi marc i'r ceffyl yna. Mi oedd y steward yn cofnodi'r marc hynny. Dyma'r ail yn y dosbarth ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mai Costa Joey the Boss, eiddo Rachel Cooper, Amy Dyfeini sydd yn arddangos y ceffyl yma, Eleri sydd yn y cyfrwy ar hyn o bryd wrth gwrs, Costa Joey the Boss, y tad Moorcroft the Master, y fam Ticwm Abi Lee. Felly dyma ni, Eleri eisiau gweld sut mae'r ceffyl yn ymateb, gofyn i'r ceffyl I gerdded, nawr yn gofyn i'r ceffyl I drotian. Felly, wnaethon ni sôn yn gynharach yn beth i'r risg yn o fe, felly dyw Eleri ddim wedi marchogaeth y cyffyle yma o'r blaen, a dyw'r cyffyle yma ddim yn gyfarwydd â Eleri'n marchogaeth nhw chwaith, felly mae yna risg fydd rhai o'r cyffyle yma ddim yn ymateb I Eleri, a felly dyna yw'r gysylltiaeth yn ei hanfod, yw sicrhau bod y ceffyl yn medru ymateb I bobl newydd yn y marchogaeth nhw. A Costa Joe the Boss, I ni'n gweld fan hyn, ac I ni'n gweld yr ymateb yn eitha da fyna I Eleri.
Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y defaid ar gyfer Sioe Frenhinol Cymru 2023 Mar Cerris. A dwi'n cael cwmni cymeriad mawr o ddyn o Felyn Fach. Keith Davies, Cefn Ystad. Croeso to ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Fy ni'n dweud eich bod chi yn eich seithfed nef nawr bore yma yn gwylio'r Cerris fan y cylch. Odw, mae'n dechrau bwyd i llun, y dechrau sio. Mae'n ddiwrnod bendigedig i ni, a ni'n edrych mlaen am ddiwrnod bendigedig. Dechrau mewn steil. O, odi. Ni'n nosbarth yr hen hyrdod nawr, a mae yna llawn lle ohonyn nhw. Mae'n nosbarth dan y radw yma. Os hafon i chael, ynddo fe, licen ni'n bod yn gwaith y bewniad heddi, bewniad i hyn. Mae yna lu o hen hyrdod yma, a mae hwnna'n rhywbeth bach eitha nerferol yn diwedd, bod gweld gymaint o hyrdod, a maen nhw yn edrych i gyd yn llawn dicotiau, yn dyn nhw. Llawn, odi. A mae rhaid ni gofio yma heddi'n ddiwrnod arbennig yn diwy, gyda defaid Cerris. Y Sioe genedlaethol i'r defaid Cerris. So, ni'n mwy mawr nes ymlaen yn oedden ni, fi mawr ddilyn nes ymlaen. A mae yna bobl yma o Gymru a thu hwnt. O, tu hwnt, Lloegr, a falle tu hwnt nhw wedyn yn dyfa. Ydy. Llawn lle. Dore, beth ych chi'n chwilio amdano gyda'r Cerris yma? Achos, maen nhw'n drawiadol, yn urddasol iawn yn y cylch o hyd, ond beth yw'r rhinweddau'r bryd? O, i fi, dechrau yn y pen. Reit. Cael y pen, cael y marcau, di a gwyn, a clystedion. Mae clystedion yn bwysig i fi yn bersonol, yn dyfa. Cael y marcau wedyn ar y coesau. Chi'n licio gweld nhw'n di a gwyn, yn dyfa. Ac o, fyny ymlaen o un o unweddau, a defyd a wyll, cael y gwylyniad a cael y hyd a phob beth a trad yn iawn, yn dyfa. Ond y marcau yn bwysig iawn yn y cewi. Os gollwch chi'n marcau, chi wedi gallu. Achos mae rhaid sefydlu'n gynnar fan hyn yn y Sioe. Maen nhw'n chwilio am bethau gwahanol iawn i beth bydden nhw'n chwilio amdano yn y ffairia. Ffairia, cig o'r pwyslais. Ond fan hyn, mae'r rhinweddau'r bryd, mae'r cig hefyd yn bwysig. Ond mae yna lu o bethau fan hyn yn cyfri. Odi, ond mae'r rhinweddau, y teip a'r lliw, hwnnw sy'n bwysig y wahanol ag eia, cig yw hwnnw. Ond fan hyn, dyma dyfodol yn wedig y clas hyn nawr, dyma dyfodol o ddiadau chi gyd yn tyfe. Os gewch chi hwyr iawn, chi'n gwella o ddiadau. Os gewch chi'n gwael, wel dyna fe chi'n sawni cwbl yn rydych chi. A mae'n cymryd blynydde i ddod nôl. Wel ie, sôn am flynydde, maen nhw'n gweud bod y bryd yma wedi cychwyn ôl yn 1899, a'r llyfr ddiadell cyntaf wedi cael ei gyhoeddi yn 1899. A 26 aelod oedd pryd hynny. Ie. Mae'n rhaid dechrau rhywle. Dechrau rhywle. Ond mae'n hen fryd yn dweud. Odi, ond fi'n cofio bydd chi sy'n ôl yn y cynol 80au. Dwi'n ddegau 20 o aelodau o'n ei prynu, ond wedi hynny, maen nhw wedi mynd lan yn y hif yn dyfa. Achos mi oedd hi ar fryd ar restr y Bridge Pryn, ond mae wedi gadael fan yna, sy'n newyddion arbennig i'r bryd. O, bendigedig. Wel, ar y nodyn yna, Keith, nhw'n ni gael hoi fach o gylch y defer, ac fydden nhw'n nôl i weld pwy fydd yn ennill fan hyn gyda'r Cerry Hills. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y Sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Ac yn fanna mae yna gyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau i'r dydd, gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. A mae'r cyfan am ddim. s4c.cymru/Sioe. Wel, bore da i chi ddweud eto, a croeso cynnes ato ni i gylch y gwartheg. A drychwch, mae'r cystadlu wedi dechrau. Mae'r gwartheg Dion yn paratoi i ddod fewn i'r cylch yn y cornel draw yna, ond mae'r gwartheg Henffordd yma yn barod. A dwi'n cael cwmni da i fynd â ni drwy'r dosbarthiadau cyntaf. Mae Marian Phillips o Gwmgwain. Bore da i chi, Marian, yn gyntaf. Diolch yn fawr iawn. Braf bod yma yn y Sioe fawr. Mae'n neis iawn i fod nôl yma. A mae'r glaw yn cilio. Mae'n mynd i fod yn oce nes mlaen, dwi'n siŵr. A fi'n gweld chi'n gwisgo bathodyn y gwartheg Dion, bryd sydd mor agos at eich calon chi. Odyn, wir. Bod fi mewn gyda'r Henffordd nawr, ond fel mae'n digwydd dwi'n cadeirydd y cyngor, felly mae'n dyletswydd yna i fod ma'n helpu. A nes ymlaen, dwy yn dod fewn yn y dosbarthiadau'r gwartheg Dion, dwy i chi wedi fagu eich hunan? Mae un fewch yn dy fe, a wedyn un heffer ddwy flwydd wedi. Siwr dod nhw'n edrych, chi'n cael cyfnod? Maen wedi bod yn pipo, maen nhw'n edrych yn iawn. O, da iawn. Wel, i ni yma nawr yn mynd i wylio'r gwartheg Henffordd, y dosbarth cyntaf i'r teirw sydd fewn. O, mae yna deirw arbennig iawn yn y dosbarth cyntaf yma heddi yn does. Mae nhw, o'n i'n gweld mae rhyw wych fan hyn, ond mae hwnna'n rhoi cystadleuaeth dda iawn, ond rhywbeth i'r beirniad i gael gafel yn dod, mae'n siow i gweld nhw wir. A'r beirniad yw Des Kelly o Ogledd Iwerddon,
ges i air bach sydyn dage, wedi bod yn cadw tipyn o wartheg adre, ond ddim gymaint o nifer dag erbyn hyn, ond yn edrych ymlaen at y fraint o feirniadu yma yn fawr iawn, ac o'n i'n gofyn os oedd e'n nerfus. Dim o gwbl, medde fe, dim o gwbl. Pan mae'r gwartheg mor dda hyn, dim eisiau poeni dim, medde fe. A gwir yw hynny, ynddo fe, Marian, pan mae da chi'r safon, dim angen poeni. Na, ynddo fe, ond y peth yw pan i chi'n cael grŵp mor dda, ynddo fe, mae'n anodd wedyn penderfynu pyn un sy'n dod i'r brig, ynddo fe. A mae hwn yn darw, wel, arbennig iawn. Yn dod o Geredigion mae hwn, o Bont Creidding, Ger Llambed, y perchenog, fyna Gwyndaf Davies, a'r cod wrth i waith bob dydd. Ond Stephen O'Kane yn arwen y tarw, a mae'r tarw ma di cael tipyn o lwyddiant eleni yn barod yn yr ucheldir a yn Sioe Swyddefrog hefyd. O, Sioe byd i weld, yn cerdded fan'na nawr, ynddo fe. Trwch ar yr ochr sydd ag mae yna ddymder mawr yn does, corff darn fe. Part nôl neis hefyd, Mae hwnna yn glamp o darw ar y teg, werth i weld. Yn pwyso 1,600 kilo, dros tynnell a hanner. Adodd credu, dwi'n... Dyn ni'n eisiau hwnna, ddim siarad yn redi. Dim o gwbl. Mae wedyn y tarw nesaf wedyn, 3-3-8 William Griffiths, Penrhyw Goch. Progress yw enw'r tarw. Mae hwn yn darw bach iau, sy'n ni'n meddwl. Chydig bach yn iau, yn dwi? Beth ydych chi'n meddwl o hwn, Marian? Mae'n rhywbeth eitha smart, ynddo? Ond oes e? Part ôl bach neis, mae'n dal i ben yn uchel ac yn... Odi, mae'n dangos hynna. Ydy, yn sefyll yn dda, yn dwi? Nawr, ag yn ei weld e'n mynd fan hyn. Ie. Odi, iawn. Yn symud yn neis iawn. Symud yn rhwydd iawn, ac wedi gwir. A mae'r bryd yma, y gwartheg Henffordd, maen nhw'n tyfu mewn poblogrwydd yn flynyddol erbyn hyn. Ydyn nhw, mae yna fwy a fwy yn dod fewn i'r bryd, maen nhw'n bryd sy'n cael ei groesi tipyn ar wartheg godro hefyd. Yna beth yw e, maen nhw'n llwyddiannus fan na, ynddo fe. Chymod, byddwn ni'n meddwl, mae hwnna, maen nhw'n fwy lwcus fan na. Mae'n anodd gyda'r gwartheg dion. Does dim llawer yn croesi'r rheina gyda'r godro, ynddo fe. Os reswm am hynny, chi'n meddwl, Marian? Dwi'n yn siŵr iawn beth yw arfer felly, ynddo fe, achos wedi gweld croesyn, maen nhw'n dda, ynddo fe, ond mae rhyw hanes ynddo fe ta bo chi gyda'r gwartheg godro tarw Hereford wedyn gyda nhw, ynddo fe. Oedd. Os ydych chi eisiau croesi. Ond o'n i sgwrsio fo Geraint Jenkins, teulu fyddwch chi'n abod reit dda, wrth gwrs. Cerrig Carane. Cerrig Carane, maen nhw'n dangos gwartheg dion, mae dan nhw fiches o wartheg godro hefyd, a maen nhw yn croesi'r y fiches odro efo tarw di Cymraeg ac yn groesiau da, bydden nhw. Mae'n dda, ond ddim yn cydio yn dychymyd pawb, ynddo fe. Ond nôl at y dosbarth cyntaf, mae'n awrter y teirw Henffordd. Ni'n gweld y beirniad yn parhau ei waith 3-3-7 yn heibio ni fan hyn, y teulu Bowen. A Trailblazer yw enw'r tarw yma, hwn yn darw smart iawn eto. Teulu sy'n cael tipyn o lwyddiant, cryn lwyddiant yn y sioe, yndyn nhw. Yn darw werth i weld. Ond mae yna 6 tarw werth i weld o flaen y beirniad. Des Kelly fan hyn, ynghylch y gwartheg bore yma. Dosbarth cynta'r gwartheg Henffordd. A mae'n siŵr, fel gwelwch chi, mae'r adrannau eraill ynghylch y gwartheg yn Llanw hefyd. Mae'r Burgorn yma. Mae'r gwartheg dion ar ei ffordd i fewn, a mae'r brydiau cynhenid i gyd yn cael hwyl ddarn i bore yma, fel mae'r brydiau cyfandirol hefyd wrth i'r Charles adael y cylch drws nesaf i ni. Felly tipyn o gystadlu i ddod bore yma, ac i ni'n edrych ymlaen wrth i'r glaw yna gilio. Nôl yma gyda'r Cerrys, a mae da ni enillwyr cyntaf y dydd, Cyr. Os, enillwyr, tawn deilwng, hwyd neis na dwadw, hwyd mewn oedran. Mae hyd yn dod fe, mae lliwi a dan o fe. Mi'n credu bod e wedi bod yn wyniadaeth bendigedig. Tom Evans o Calcott Manor ym Mhawys yn ennill y wobr. A chymod beth, dwi'n meddwl mae dyma'r hwrdd yn enillodd yr wyl Wanwyn eleni. Felly yn enillydd wedi ennill digon yn barod. Odi, mae Tom yn hen law. Diolch yn fawr iawn i chi, Keith. Wel, Tom, massive congratulations to you. Amazing! Thank you. First red card of the show. Yeah. What a start. But this one's done really well in the past, has he? Yeah, yeah. What has he won with you? He won overall, I think, at the Spring Fair. And that's all we've done up to now. Yeah. But last year, I hear there was a bit of a story. Did your father forget to put the entries in for the Royal Welsh? Yeah, he did, yeah. So you missed the Royal Welsh last year? Yeah. But back with a bang this year? That's it, yeah. Yeah, perfect to be back. You kept this breed for a long time. How did it start for you?
A man called Llun had a Cade lamb for me, and ever since then I've grown up with it and started off with a Cade lamb. And how many have you got now? Over 80 odd. So one Cade lamb turned into a flock of 80 Kerry Hills and winning here at the Royal Welsh. That's it, yeah. Fantastic, Yeah. well done you. Thank you very much. Tangofiadau. Wel, mae'r cystadlu newydd ddechrau yma yn y Cylch Moch, a be gewch chi well i ddechrau wythnos brysur na'r beiddiad Cymreig. Y gystadleuaeth i'r beiddiad Cymraeg rhwng 6 mis a blwydd oed. Ac yn cadw cwmni fi, mae yna wyneb cyfarwydd iawn yma yn yr adran foch. Hugh Williams, da chi'n o lew bore yma? Si mai, o lew i ro. Di codi cyn brecwast, ydw? Fe'n siŵr codi cyn brecwast bob dydd. A fi'n hefyd, digwydd. Rhaid i chi sôn. A mae yna gystadleuaeth gri i ddechrau dydd yn unw. Oes, yna 4 o fuad neis iawn yma. Oes, maen nhw'n enghreifftiau da iawn o'r bryd. Mae'r moch Cymreig, ges i ryw gipolwg yn y shed, mae'r moch Cymreig yn dal yn boblogaidd iawn yma yn y sioe, dydyn nhw? O, maen nhw'n dal yn boblogaidd. Oherwydd, maen nhw'n ddal yn foch masnachol hefyd, Eiron. Mae'r pobl sy'n cadw nhw o hyd, maen nhw'n camol am eu cadw nhw dweud y gwir. Wrth feddwl pa mor ddrud ydy'r bwyd wedi bod blynyddoedd dwytha yma, a'r moch wedi bod yn reit isal. A dyn,
Ond hyn i sydd wedi cadw nhw, dwi'n siŵr maen nhw'n wedi gwneud yn iawn rwan, de. Mae hyn wedi bwyta i siar a flawd, byswn i'n dweud. Mae hyn wedi cael cafn bob dydd ydy. Mae yna wynebau cyfarwydd yma, mae yna Megan Hugh a Ella o Lithfaen, mae nhw sy'n gosaf fan hyn, 8 dim 1 yma. Hwna'n faidd bach neis. O, mae lwmp o fychyn. Yndi. A ddim yna 4 baedd sy'n fewn yma, mae gen ni troed yr air, mae Rhys a Teifi yn y gornel bellacw. A dyn 2, mae yna wynebau enwau cyfarwydd eraill, yna Wickham Dawson yn Harmer, wedi cael lot o lwyddiant yn y gorffennol. Do, wedi cael lwyddiant mawr yn y gorffennol, maen nhw'n gyson iawn yn troi moch da iawn allan. Be di'ch profiad chi o gadw'r moch? Sgynnych chi pen o moch Gymreig acw? O, sa'n byd acw ar hyn o bryd. Nag oes? Nag oes. Dwi wedi bod efo moch erioed, ond ers rhyw 2 flynedd ond, sa'n byd acw. Dwi wedi cadw moch Cymreig. Byddwn ni'n arfer cael sbinychod Cymreig o ryw ffarm yn Nantwich. A bael a dweud efo nhw bob tro. A oedd nhw'n sbinychod da. Mae gen i brofiad o'r moch Cymreig. Be di prif rinweddau nodweddion sydd yn sa chi'n gwerthu mochyn Cymreig wan? Sut sa chi'n dweud? Be da chi'n chwilio amdan? Be mae'r beirniad yn chwilio amdan? Wel ia, mae'r beirniad yn chwilio, mae'n ba ifanc efo yma wan, dydy. Mae o isio siap dan o, mae eisiau nodweddion y bryd. Sef pen heb fod yn rhy hir. Reit. Y clystiau rhyw 3/4 lawr hyd y trwyn. A'r clystiau bron cyffwrdd i gilydd, ond ddim yr hyd drwm, de. Wedyn, wrth ni'n sbio ar y beiod, da chi eisiau y gwddw wedyn yn asio i ysgwydd lydan neis. A'r lled hwnnw wedyn cario'r hyd cefn yr anifal, de. Ie. Da chi eisiau chwarter i ôl llawn. A cig yn bell lawr y goes hyd at y gara, de. Llinall wylod, daclus yna fo. Ond beth sy'n bwysig wrth na bau ydy hwn, mae hwn yn mynd i gael i ddefnyddio i gynhyrchu stoc am ella 5-6 mlynedd. Llinach a un i gweld ma mewn 4-5 mlynedd lawr y lein. Bydd. A mae rhaid nhw fod yn symud yn rhwydd, symudiad ac yn cerad yn dda, de. Na'im gofyn i chi am eich barn chi ar pwy sy'n sefyll allan yn hyn. Mark Horsley o Swydd Efrog sydd yn beirniadu. Mae gen o dipyn o waith crafu pen, dwi'n meddwl. Mae eisiau gosod i stamp yn gynnar yn y wythnos am be mae'n chwilio amdan. Yndi. Mae o'n ddyn profiadol iawn yn fyd y moch, mae'n cadw ciang o hychod i hyn, dydi? Yndi. Mae dros 2,000 o foch. Mae'n ôl beth sydd gen i wybodaeth. Lle nhw'n i adael am munud, nhw'n i nôl nes ymlaen i weld be di'w benderfyniad o. Na fo. Diolch am y tro, Hyw. Diolch fawr. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fedrwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Chi olygfa, mae'r torfeidd yn ymgynnull o gwmpas cylch y gwartheg a mae maes y sioe yn llenwi ar y bore cyntaf. Dwi'n cael cwmni Marian Phillips o Gwm Gwaun wrth i ni baratoi i gael canlyniad fan hyn yn osbarth y Teirw Henffordd, Marian, a dosbarth eithriadol o grif yma y peth cyntaf bore yma'n does. Yndi, a mae wedi dechrau tynnu nhw mewn, dwi'n credu. Dwi'n credu fel wyn ni'n rhagweld, felly. Y tarw mwyaf yn y dosbarth yw tarw rhif 3-3-6. Tarw wedi fagu ym Mhont Creuddyn, Ger Llambed, Gwyndaf Davies a'i deulu sydd wedi fagu. Felly darw, clamp o darw, yn dweud. Neu tynnu nhw mewn, mae fe jyst wrth... Tynnu nhw mewn, mae'n yn ei trefn, dwi'n meddwl. Dwi'n credu, dwi'n meddwl. Ond mae yna deirw arbennig iawn yn hyn ar bryd yn mynd o nerth i nerth. A braf hefyd, newn ni sôn fwy am y gwartheg dion nes mlaen pan newn ni draw i edrych ar y dosbarthiadau yn fyny, Marian. Ond braf gweld niferoedd y gwartheg dion lan gymryd eleni hefyd i gymaru â llynedd. Mae yna niferoedd mawr yma, does eleni eto. A'r safon yn arbennig ar ôl llwyddiant llynedd yn y tîm o 5 i'r gwartheg dion, ynddo fe? Mae'r gwartheg dion o hyd yn agos, ynddo fe, pan bod ni'n dod i'r rhyngryd, ynddo fe. Ond fel ni'n gweud, mae'n dda i weld cystadleuwyr newi a rhai sydd ddim wedi bod felly am gyfnod wedi dod nôl yn y gwartheg dion. Edrychwn ni mlaen i fynd draw at y gwartheg dion yn y man nawr. O nôl at yr Henffordd. Des Kelly, y beirniad o Ogledd Iwerddon, wedi gweld nhw'n cerdded o gwmpas unwaith. Mae wedi tynnu nhw fewn i linell a mi fydd e'n mynd ati nawr i ddewis yr enillydd.
Tybed, pwy sy'n mynd i ennill y garden goch yn y dosbarth cyntaf yma heddi. Mae'n cerdded o'i cwmpas nhw unwaith eto. Mae'n dod mlaen. Tu flaen i nhw, jyst i gael un cipolwg bach eto. Stephen O'Kane fyna cyntaf yn ŵr profiadol eithriadol pan mae'n dod i ddangos gwartheg yn diwedd Marian. Mae'n gwybod yn union siwt i ddenu sylw'r beirniad. Des Celyn mynd nôl eto. Os mae'n mynd am seis ma fe a pwer, Marian, dwi'n meddwl mae'r... Run ar y top. Yr un ar flaen y cyw fel petai fan hyn eitha hi, yn dyfe, sy'n ni'n tybio. A mae'r un sy'n nesaf to hefyd, dwi'n eitha lico hwnna. Rhif 3-7 y teulu Bowen. Solpol Trailblazer yw hwnna. Ond fel chi'n gweud, mae fel maen nhw wedi siafo'r pennau, mae rhywbeth mwy naturiol yn gadael e. Mae'n newid o gwmpas. Marian. Mae o'r un farnach chi, dwi'n meddwl. Ond so chi'n gwybod nes bod roset yn y llaw chi? Nagi. Yn union. Mae'n hala nhw cerdded rown. Eisiau gweld nhw'n cerdded me. Ond unne hefyd yn meddwl mae'n newid nhw o gwmpas. Ond na, eisiau gweld nhw'n cerdded. Cerdded ma fe unwaith eto. A pan mae'n dod i feirniadu fel hyn nawr, does na ddim rheolau mewn ffordd, agos mae lan i'r beirniad os yw moyn gweld nhw'n cerdded eto, ydych chi'n neud hynny? Mae lan i'r beirniad siwt mae eisiau beirniadu'r dosbarthiadau. Ond dwi'n meddwl mae jyst wedi newid nhw mewn i drefn ma fe, Marian. Mae'n galw mewn nawr ydy? Galw nhw nôl mewn mae e, a dyma fydd y drefn terfynol sy'n ni'n credu. 3-7 Solpol Trailblazer yn y safle cynta ar hyn o bryd. Ai fel hyn fydd hi. Pan fydden nhw'n dosbarthu'r cardiau coch na. Dwi'n meddwl mai te, Marian, dyma fydd y drefn terfynol sy'n ni'n tybio. Dechrau da i'r ein i'r Bowen yn dyfe. Peder hosan wen bert dy gefyd yn does. Werth gweld y teirw yma. Mae yna werth gweld nhw. Mae'n camu nôl unwaith eto'r beirniad Des Kelly. Un cam eto am yn ôl i wneud yn siŵr bod e'n neud y penderfyniad cywir. Dosbarth eithriadol o gystadleuol yn diwedd dosbarth cryf. Yn drydydd wedyn, mae'r un mwy traddodiadol felly, ynddo fe? Teulu Laiwood, Heathhouse Virgil. Ond dwi'n meddwl bod y penderfyniad wedi wneud, mae'n hapus i benderfyniad. Mae'n y garden goch ma nhw. A dyna ni, y teulu Bowen yn ennill dosbarth cynta. Y gwartheg cynffordd i'r teirw. Heddi annol iawn. Trwg blewyn oedd rhwng y ddau gyntaf na, Marian. Dau darw da. O'n i wedi dyla, hwnna wedi dal yn ligad i a gweud y gwir ar y ddechrau. Llon farchadau mawr iawn i'r teulu Bowen. A'r teirw, a'r tarw, hyd yn oed o Geredigion yn ail. Sef Haven Sylvester. Llon farchadau mawr iawn, iddyn nhw i gyd. Wel, da ni'n dal yma yn y Cylch Moch, a dwi'n credu bod y beiriad Mark Horsley wedi penderfynu pwy sy'n mynd i fynd â hi yn y gystadleuaeth gyntaf am y wythnos. Hugh Williams, wyt ti wedi pigod y ffefryn cyn roedd y gerdyn allan? Mae gen i rywfaint o dynfa at y mochyn Wakeman Horse. Dos Wakeman Anderson. Ond ti'n anghywir achos Teifi sydd wedi mynd â hi. O, da iawn, Roedd yr air. Da iawn. A mae Teifi yn dechrau'n hapus iawn am y beth. Teifi a'i fe bris fyna wedi bod yn dangos. Yndi. Yn gystadleuaeth brwd yn dod o. A wedi bod yn gystadleuaeth brwd. A tad Teifi o'i flaen o de. Mae'r hys y drydydd genhedlaeth ohonyn nhw. Mae nhw'n cael gwobr y frenhines flwyddyn nesaf. Wakeham Dawson yn hammer yn cipio'r gil wobr. Mae hwnna'n globyn o faidd, ond ni wedi licio hwnna. Mae o fai handi. A Wakeham Dawson yn hammer, mae'n ar drydydd wobr hefyd. Felly, y Cymru yn cipio nhw yn y gyseriad gyntaf ar y moch Cymraeg yw. Y Cymru a Orfi.
Cymru a Orfi. Iawn, chi'n fardd am o beth? Dwi'n gwybod. Diolch, o'n i mlaen i'r gystadleuaeth nesaf. Diolch i ti. Croeso. Wel, mae'r neuadd fwyd yn weddol wag achos mae'n fore dydd Llun a dwi yng nghwmni'r ymgynghorydd bwyd, Myrddin Davies. So mae'r hwyl? Bore da. Iawn, diolch yn fawr. A mae'na deimlad braf ar fore dydd Llun y sioe wastad y does. Oes, mae pawb yn ffresh, dydy. Mae stondina i gyd yn edrych ar ei gora. A faint o stondina sy yma, Lenny? So mae'n tua 60 yn y neuadd fwyd, ond mae stondin cywain y tu cefn i ni, mae nhw'n newid bob dydd, so fyna 16 o gynhyrchwyr yn dangos yn fanon. 4 bob dydd. A mae hwnna'n gyfle gwych i gwmnïau ifanc yn dydi? Yndi, mae o'n ffena siop, lot yn nhw yn arddangos am y tro cynta, a maen nhw'n gallu gwneud hynny hefo cefnogaeth. Mae o'n beth mawr dod i sioe fel un, fel busnes ifanc, ag arddangos am y tro cynta. Wel, fel ymgynghorydd bwyd, wyt ti wedi ymwneud efo nifer o gwmnïau fel yna. Pa fath o gynghorion ydych chi'n gallu... Beth ydy'r cwestiwn na? Be sydd angen i'r cwmni yma wybod felly cyn cychwyn ar y siwrna? Dwi'n meddwl,
ydych chi'n taro rhywle yn y ffen, na siwrna ydy, a'r peth bwysica ydy bod rwy'n yn edrych arno fel siwrna. So bod na fap mewn lle, o lle mae'r busnes na eisiau gyrraedd mewn flwyddyn, mewn 2 blynedd, mewn 3 blynedd. Ac wedyn bod ni'n gallu cefnogi nhw i gyrraedd yr cerrig milltir yna ar hyd y ffordd. Felly syniad, hufen ia enghraifft, ia? Dwi'n dechrau fanna, wedyn ti'n mynd â ni ymlaen ar y daith. So syniad, edrych ar y farchnad. Os na farchnad i'r syniad yna, be di'r tueddiadau ynghlwm â hynny. Ydy o'n ymarferol, ydy'r adnodda, ydy'r arian i fuddsoddi, achos mae rai buddsoddi pan mae rhywun yn cychwyn busnes. Ydy hynny mewn lle. A wedyn edrych pa mor fawr mae rhywun eisiau fynd ag o. Tys ti'n ynghori i rwan, ta? Dwi'n gwybod, mae yna winoedd, mae yna gawsia, mae yna hufen ia fan hyn. Os yna ormod o un math o beth yn cael ei gynhyrchu, neu os yna brinder, lle mae'r bwlch yn y farchnad? Mae hwnna'n gwestiwn mae rhywun yn gael yn aml. Ond y peth syml ydy, mae'r diwydiant bwyd a diod yn gyson newid, mae yna lot o arloesi'n digwydd yn efo. A be mae pobl yn chwilio am yn newid yn gyson hefyd. So, yr peth bwysica di rwy'n, yn y diwydiant, bod rwy'n yn awyddus ac ddim ofn newid, fel mae y cyhoedd yn newid i'w blas a be maen nhw'n chwilio amdano fo. Wyt ti wedi gweld lot o newid, dwi'n siŵr. Ers faint wyt ti'n ymgynghorydd bwyd? Dwi'n ymgynghorydd wan ers rhyw 6 mlynedd. A pa mor mab ffarm o Lan Rws ti'n mynd i'r cyfeiriad yna, lle? Dwi'n meddwl mae o wedi digwydd yn naturiol o ran gyrfa a bod rwy'n dod fwy o ddiddordeb yn y maes ac wedyn datblygu'n broffesiynol o fewn y maes ac rhyw 6 mlynedd nôl penderfynu mynd yn ymgynghorydd ar liws fy hun. Ac wedyn, ti wedi gweld newidiadau mawr os mae rhywun yn edrych o'i gwmpas, a da ni'n mynd i ganolbwyntio rhai o stondina yn y man, dyda ni. Hynny di, mae pethau'n edrach yn dda. Dyna dwi'n deud hyn yn flynyddol wrth ddod yma. Ti'n sylwi, mae'r pecynnu, mae'n ddyniadol i'r llygad, yndi? Yndi, a mae rhaid iddo fod, achos pan da ni'n prynu bwyd a diod, yn aml iawn, da ni yn prynu i ddechrau hefo'r llygad cyn blasu y cynnyrch yna. So mae rhaid i'r apel i'r llygad fod ar y pecynnu yn ogystal a bod y cynnyrch ei hun yn blasu'n da. Wel, mae yna nifer o bethau wedi denu fy'r llygad i Myrddin. Da ni wedi gofyn i ti ddewis ychydig o stondina, a mi na ni ganolbwyntio ar rheini tro nesa, a byddwch chi'n ymweld â ni yma yn y Neuadd Fwyd. Ond am y tro, diolch yn fawr i ti. Diolch. Mae'r rhosglymau cynta y prif gylch ar fin cael ei dosbarthu. I ni wedi bod yn mwynhau cystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio ar gyfer y bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 blwydd oed. Ar hyn o bryd, wrthi yn trafod mae'r ddoi sydd wedi bod yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Mr Nathan Deakins o Sir Benfro yn beirniadu y marchogaeth a Mrs Polly Walker o Ddyfnaint yn edrych ar y cyd-ymffurfiad. Y ddau wedi cael tro a golwg manwl o'r ceffylau ac ar fi'n dyfalu pwy sy'n mynd i fynd â hi. Owen wedi bod yn cyd-fwynhau'r gystadleuaeth yma dy fi hefyd. Felly'r ddau beirniad wedi beirniadu'r ceffylau yma'n unigol. Un beirniad wedi edrych ar y ffordd mae'r ceffyl yn ymateb, sef beirniad y marchogaeth, ac wedyn y beirniad arall wedyn yn edrych ar y ffordd mae'r ceffyl wedi cael rhoi at ei gilydd, sicrhau bod na ddim gwendidau yn perthyn i'r ffordd mae ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd. A'r ddau beirniad, dwi'n meddwl bod y ddau beirniad yma wedi rhoi marc i'r ceffylau. Beirniadu gyda'i gilydd maen nhw, felly fyddan nhw nawr yn dod i gytundeb ac yn tynnu'r ceffylau i fewn i'r llinell yn y trefn terfynol. Felly'r ceffylau yn cael ei danfon allan ac yn cerdded mewn cylch o amgylch nhw. Felly'r ddau beirniad yn trafod. Y stiward wedyn, Barbara Green yn y pellter. Felly Barbara fydd yn gofyn i'r ceffylau yma ddod mewn. Felly y ddau beirniad ar hyn o bryd yn trin a thrafod. A gan gofio cefndir y ceffylau yma, mae rasio oedd eu prif bwrpas nhw. Pob un ohonyn nhw wedi ymateb yn dda iawn yn y gystadleuaeth yma drwy gael ei ail hyfforddi a'i ail strwythuro bron y bod. Mae hynny'n hollol wir. Yn y gorffennol, ni wedi gweld beirniad yn cwmpodd ar y ceffylau yma, ond heddi y beirniad yn brofiadol tu hwnt wrth gwrs, ond hefyd y ceffylau wedi cael ei hyfforddi'n dda ac wedi ymateb yn dda i'r beirniad. A'r eiliadau ola yma yn hynod bwysig mwyn i Nathan Deakins ag i Polly Walker wneud yn siŵr bod nhw'n cytuno
A'r pa un o'r ceffylau yma fydd yn mynd ar wobr gynta heddi. Mae'n bleser bob blwyddyn I weld y ceffylau arbennig yma yn cael ail gyfle ac yn ymateb mor dda i'r rheini sydd y marchogaeth o ran y beirniadu ac wedi llwyddo I ail hyfforddi'r meddwl a'r corff hefyd. Ie, mae'r ceffylau yma wedi gorfod newid swydd yn llwyr. Felly, dwi'n meddwl y meddylfryd o bosib yw'r peth anoddau newid. Y ceffylau yma'n dod fewn i'r cylch yn gorffennol gan anelu at y llinell derfyn, ond erbyn hyn yn dod fewn i'r cylch mwyn rhoi perfformiad ac yn dangos unen I bod yn gyffylau hamddenol hefyd ac yn gyffylau sy'n ymateb yn dda iawn i'r un sy'n marchogaeth. Felly, yn y gorffennol wedi sionelu'r egni hynny i'r rydeg ac I gyrraedd y diwedd, ond erbyn hyn, y ceffylau yma yn gorfod bod yn dipyn fwy hamddenol. Felly, ie, fel nes I sôn, y meddylfryd yw'r peth anoddau newid gyda'r ceffylau yma, ond yn amlwg, y rhai hynny sy'n marchogaeth wedi gwneud y swydd hynny'n dda iawn. A'r elusen gath I sefydlu nôl yn 2000, y flwyddyn 2000, wedi bod yn edrych ar les y ceffylau rasio yma ers hynny, a wedi profi I fod yn llwyddiannus iawn. Keith a Finne yn cael modd I fyw fan hyn ynghylch y defed gyda'r Cerrys. Nawr ta Keith, yr wrth blwydd sydd mewn nawr, ac am wledd 17 wrth blwydd yn y cylch. Mae hwnna'n ragorol. O, mae'n bendigedig. Am fwy na hynny, mae'r safon mor uchel yn dyfe. Allwch chi ddim tynnu un mas o'r llall, ond bydd rhaid I wneud ond os dim un allwch chi weid dyle fe ddim bod, mae nhw I gyd o'r safon uchel. A dyw e ddim yn rwydd I baratoi Cerry ar gyfer y cylch cystadlu, achos mae gymaint o wlad arnyn nhw. O, was. Ond maen nhw yn dod ar ôl ni, ond jobyn cyntaf yw I pigo nhw cael o iawn. Mae'n dibendo gael o gwlan wedyn, cael hwrs I a gwlan tynnu, mae'n dod a baratoi lot o hwyddach na fel arall. A fel chi'n cael nhw edrych mor wyn, achos chyfod y tywydd ni wedi bod yn cael yn ddiweddar, ni wedi bod yn cael glaw, ni wedi bod yn cael sychter, mae fe'n effeithio ar I glân nhw, a lliw y glân, yn dweud? Odi. O, mae rhaid rhoi bas iddyn nhw. I golchi nhw lawr, yn dyfe, maen nhw'n dod wedyn, gyda'r amser yn anffodus, a mae'r twaith maen nhw'n mynd yn was na gwell, os bydd y tywydd yn ffein, a bod nhw'n mas, fe o feddau mewn prydd neu beth, a mae jobi mae'n rhaid ail wneud wedyn. O, mae tipyn o ffys a ffwdar wrth yn ddangos mewn, dos e? O, fi'n mynd gwybod o'r Welsh, ond mae fe'n y gwad, so mae rhaid cadw I fynd. O, weithiau chi'n meddwl bod rhywbeth yn bod yn o'n bod ni moyn cystadlu, achos mae fe'n gallu bod yn rhwystredig tu hwnt yn dweud. Chi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y sioe, a wedyn fel chi'n gweud, gorwedd mewn prydd, neu mynd yn gloff. O, di. Diwrnod cyn y sioe. O, di. O, gen I ddefyd nawr, fi'n cystadlu fawr un a ddefyd na wynog. A buon nhw'n gloff wrthnos ddiwetha, weles I o'r siwt beth. A mwy na thebyg, nhw heb fo'n gloff. O, na, dim o gwbl. Cyn ni? Ond o'n i'n gwybod beth I wneud. Be chi wedi wneud e? Pwy tip sydd â chi? O, dim tip, dim ond y diw mowr sy'n gyda wedi helpu fi mas tro hyn. Ond tipyn o wys. A chi chwsg? Mae'r sioe, mae fe'n y gwad, so allwn I beth o help. Na, a mae fe'n fraint cael bod yn y cylch yn dweud? O, di. Mae'n fraint cael bod lan yn y sioe I ddechrau. Cael dod â ni fel, a mae fe'n deimlad I llwytho bofen I ddod i'r sioe. A fi'n meddwl yn yma, fi'n cael cwt y trailer. O, sioe fan un ôl nhw, dyn dyfe. A teimlad o ddod, mae'n rhywbeth o fel, dyfe. Bach o pili pala yn y bola? O, ie, chymod. Dod a batoi a dod, cymaint o cysadlu. Os ennill, mae'n bach o bonus, ond cael bod yn y sioe, dangos yn y cylch mawr, mae'n lot o beth. A chymo, nawr, mae nhw'n cystadlu'n galed. Cethral y cystadlu'n amlwg iawn. Ond wedyn, unwaith bydd y cota gwyn yn cael ei tynnu off, bydd pawb yn un teulu mawr yn cymdeithasu a joio gyda gilydd. Dyna beth sy'n gret, ynddo fe? Ond mae sawl llygad tro yn mynd nawr, amser un nawr, gael gweld bethau mynd. Llygadi'r hwrdd drws nesaf, eich o hwnna'n edrych I gymariau ni. A gael gweld mae ma bewniad wedyn, ond fel o'n i'n gweud, mae'n adeg cysewis iawn. A mae'r ein yn crefftwyr wrth ei gwaith, y ffordd maen nhw wedi trimo ar oen yr hyrdod yma. Mae eisiau mynedd I wneud, mae amser mynd I wneud nhw'n tefe. Dwi'n gweld nhw ar y dydd, dwi'n ddim byd I ateb y gwaith sy'n mynd I ôl I rhywbeth.
Mae'n bendigedig yma. Wel, y dyn pwysig yn y cylch fan hyn heddi yw Nia Roberts, a fe yn amlwg wedi beirniadu ar ddangos, gwneud y cwbl lot. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Felly wnawn ni adael i am ychydig tra bod Nia Roberts yn mynd o amgylchu bethau ac fydden ni nôl i weld pwy fydd yn gosod yn y safle gyntaf. Ac i ffwrdd â ni ar y rhagfraf nesa o gystadleuaeth dechreuwyr y trin gwlân. Maen nhw'n gyfrifol fan hyn dros ddau y gneifiwr ac felly dwy o ddefed yn y gorlan. Mae'r rhain yn bobl ifanc sydd yn dechrau ar ei gyrfa cystadleuol ac mae'n braf iawn gweld cymaint ohonyn nhw yn cystadlu yma yn y sioe fawr. Ar y stondin 1 felly mae Maggie Lewis, ar 2 Annie Mae James ac ar 3 Charlotte Nixon. Y tair o'r rhain o Gymru, ond mae yna gystadleuwyr yma o bob cwr o'r byd. Jack Fagan fan'na mynd o dan y tansail. Fagan wedi dod yr holl ffordd o Seland Newydd, mi fydd o'n cystadlu nes ymlaen yn yr wythnos ar y cnifio peiriant. Ond ar hyn o bryd, mae digon hamddenol i'r cystadleuwyr fan hyn. Maen nhw'n clirio'r stondin i wneud siŵr bod yr cnifwyr yma ddim yn llithro ar y gwlân man sydd dod yn rhydd o dro i dro. Dan eu traed nhw, Richard Jones yn y canol fel cnifwyr y fan'na, pencampwr byd y tan eleni. Felly mae safon y cnifio yma yn ddi amod. Cnifwyr i gyd yn trio gorffen yr un pryd fel bod y trinwyr gwlân yn cael yr un cyfle. Mae yna ar hyn o bryd felly 6 o gneifiwr allan ac mae'r defed cyntaf o ran i cnyddiau mynd i ddod yn rhydd. Mi welwch chi yn fan hyn rwan. Charlotte Nixon yn cadw llygad ar y gwlân ac gwneud siŵr bod y cni yn un darn tafliad rwan, gwneud siŵr bod o'n agor allan gymaint sy'n bosib i weld be di be. Mae rwan yn clirio'r llwyfan, gwneud siŵr bod hwnnw'n daclus gyntaf fel tasau hi'n paratoi ar gyfer y cnifwyr nesaf. Ond oes ar un y fan hyn achos mae'n gystadleuaeth weddol syml. Tafliad da ochr yma wedyn i Maggie Lewis ac wedyn yn y canol Annie Mae James fe sy'n byw Penrhyn Coch am dipyn yma. Annie Mae James yn un o'r teulu James bellach o Penbank Penrhyn Coch. Mae'n braf iawn i gweld hi yma ac mi oedd hi wedi gwneud argraff dda iawn yng ngheifio coffi ydy Gwener cyn y sioe fawr, felly mae yna ddisgwyliadau mawr ohoni hi ac mae wedi bod yn daclus iawn. Sbiwch ma mor dyn ydy'r cni yna ganddi hi. Mae o fod fel sausage roll y cni yna a mae wedi cael hwyl dda iawn arni. Ddim gweud cystal o ran y cni fan'na gan Maggie Lewis, ond mae rhaid i chi gymryd beth ydych chi'n gael. Mae bob cni yn wahanol, mae bob dafod yn wahanol, mae bob cneifiwr yn wahanol o tafliad gwych y fan'na gan Maggie Lewis fan hyn. Felly pwy sy'n mynd i orffen efo'r cnyddiau yma gyntaf ac wedyn dechrau ar y glanhau o dan y byrddau yma. Mae'n edrych yn debyg. Mae Maggie Lewis fydd hi yn tafliad da iawn y fan'na. Unwaith eto i Annie Mae James, mae'n gallu gweld yr ddwy ochr y cnyddiau. Cofiwch mae'r cnyddiau mae'n cael ei lapio efo'r tu mewn allan mwyn i gadw yr cni yn lan. Ac wedyn dyma ni pen arall Charlotte Nixon ydy hon. Mae hi newydd sylweddoli bod hi wedi gadael glan bol allan. Rhawn nhw mewn, clirio'r stondin wedyn fan hyn i Maggie Lewis sydd yn bell ar y blaen ar hyn o bryd i'r ddwy arall. Ond cofiwch mae yna fwy ddyn ag amser. Mae taclustrwydd yn dod i mewn i fan hyn yn union rhyw peth o gweddill gystadlaethau'r cneifio. Annie Mae James yn fan hyn wan ar cwlwm ar yr ail gni a Charlotte Nixon fawr i ddewis rhwng y ddwy o'n nhw. Ond Charlotte Nixon yn cael y cni yna i mewn i'r bocs gyntaf. Fydd hwnna mynd i lawr i'r blaen i gael ei ferniadu rwan, clirio'r llwyfan i ddechrau. Cneifiwr ydy'r peth sanctaidd yn y gystadleuaeth yma trwy'r amser. Ond cofiwch, fydda yna ddim byd yn digwydd ar y gwlân heb y bobl yma. Maen nhw'n amrisiadwy ac mae'n braf iawn gweld bod yna gymaint o ddiddordeb yn y cystadlu yma ar gyfer y dyfodol. A mae llwyddiant Cymru yn y maes yma yn annog bobl ifanc i mewn i'r gamp. Dyma ni felly, Maggie Lewis fawr iawn ar ôl gen i hi wan, gwneud yn siŵr bod yna ddim ar ôl i gael ei ferniadu o ran blerwch o dan y bwrdd na. Mewn na fo i'r bwcad, da ni'n gweld y beirniad y cadw llygad barcud arni hi fan'na yn y cefndir. Llaw i fyny fan'na i Maggie Lewis. Llongorchadau i Maggie Lewis gynta. Fawr iawn rhwngddi hi a Charlotte Nixon, Annie Mae James. Hitha, mae'n hollol bosib, mae hi ddaw i'r brig os bu hi gallu bod yn ddigon taclus. Yn sicr, oedd y gwlad cyntaf na, y cni cyntaf gath hi, ymysg y gorau o ran lapiad dwi wedi weld. Dyma ni felly, Annie Mae James jyst yn gorffen y gorchwil a llaw i fyny yn y fanna. Llongyfarchiadau iddyn nhw i gyd, a diolch iddyn nhw am gystadlu. Mae'r dyfodol mewn dwylo diogel.
Wel, gyfeillion, croeso mawr iawn i chi. Barchus lywydd, gwleidyddion, aelodau a ffrindiau'r gymdeithas. Croeso mawr i chi agoriad swyddogol Sioe 2023. President, dignitaries, members and friends of society, a very warm welcome to you here to our opening ceremony of the 2023... Nicola Davies, cadeirydd y cyngor, yn ardal y cyngor, yn rhoi cychwyn i seremoni agoriad swyddogol Sioe 2023. Mae Prif Weinidog Cymru, Mark Drakeford, yn bresennol ynghyd â nifer o wysigion a swyddogion Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ynghyd â Llywodraeth Cymru. Sioe Morgannwg ydy hon. Bob blwyddyn mae un o'r 12 sir traddodiadol yn noddi'r Sioe yn ei tro. A Morgannwg ydy'r sir nawdd eleni a hynny 70 o flynyddoedd ers i'r Sioe Amaethyddol gael ei chynnal ar gaea Pont Cana yn 1953. Welcome other ministers and officials, Secretary of State for Wales, the Right Honourable David T.C. Davies, MP, the Secretary of State for Defra, the Right Honourable Therese Coffey, MP, the Minister for International Trade... Oes, mae yna swyddogion yma o Lywodraeth Prydain yn ogystal â Chymru. Ac wrth gwrs mae hwn yn ddwrnod mawr i lywydd y sir nawdd, i John Humphrey o Stad Penllyn y Bont Faen. Mae'n dipyn o'n rhededd i gael eich ethol yn llywydd y sir nawdd ac yn llys genad a hyn am y tro cynta llys genad gwrywaidd eleni, sef Jacob Anthony o fferm Cwmrysga, Tondi, Pen y Bont a'r Ogwr. Ac mae'r arian a godir eleni yn mynd at y ddau brosiect, adnewyddu Nia Morgannwg a hefyd yr rhaglen arweinyddiaeth gwledig ac wrth i Brif Weinidog Cymru ddweud gair sôn am cynllun yma. Bore da, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Am y cyfle i fod yma ar y chlysur mor pwysig i ni yma yng Nghymru. Diolch yn fawr. Thank you all very much indeed for the chance to be here this morning. This is such an important event in the calendar of Welsh life. A moment when rural Wales turns its face to the rest of the world, where 300,000 people will be welcomed to the Showground over the next few days. 2/3 of them people who don't work in the Welsh rural economy, but people who are interested to know everything that goes on here, the brilliant experience that you have by coming to the Royal Welsh Show. And for that reason, it's an occasion always to celebrate the fantastic things that go on in the rural economy, in the world of farming, in everything that goes on alongside it, the culture, the language, the communities that mean so much to us here in Wales. And the challenges, well, we know them, of course. The challenge of climate change, the challenge of events elsewhere in Europe that cause such turbulence in global food markets and supply chains. The challenges are apparent to us all, but the show is about celebration. It's about looking at the fantastic ways in which people meet those challenges, plan for those futures, turn that face, that confident face of Welsh farming, outwards from the show, to tell everybody else the story of what it means to be in Wales, what it means to be part of rural Wales, and then to celebrate that amongst ourselves and for others. So diolch yn fawr i chi gyd. Llongyfarchiadau i pob un sydd wedi gweithio mor galed i roi y siow dy gilydd a diolch yn fawr, diolch o galon i chi am popeth chi'n neud a chi'n mynd i neud dros y cyfnod sydd i ddod. Thank you very much indeed. Prif Weinidog Cymru, Mark Drakeford. Mi fyddwn ni'n dychwelyd i'r seremoni yn y man, ond dewch ni fynd yn ôl at y gwartheg rwan. However, this is Wel, mae chi ddosbarth eithriadol o grif nawr o'n blaenau ni yn y gwartheg Burgor, na dwi'n cael cwmni. Hywel Morgan, ydy fe? O, mydde fe, bore da, Hywel. Bore da, Ifan. Wy'n lwco'r dei, y tei sydd â chi. O, mae rai wisgo'r tei beef Burgron efyw, sir. Yn cynrychioli'r bryd yn arbennig, mae'r teg. Ie, yn gywir, ie. A mae'r glaw yn cilio? Odi, bydd hi'n ffei nawr yn y fyned. Felly, dowch â hanes y fiches adres sydd â chi o'r gwartheg Burgor, te Hywel? Wel, newydd fy mewn i cadw da beef Burgron, wyt ti 4 blynedd yn ôl, prynu tarw i dodi ar y gwartheg
commercial fel y henffordd ar Highlands, di Ucheldir. A trol cynnyrchu buwch a llo sy'n byw yn y amgylchedd ar y mynydd. A chbod bryd o fuwch sy'n atarw sy'n lloiau hunan. Ac yw i wedi cyflawni hynna'r y fiches, yw i'n fryd sy'n gallu byw allan chbod ar y tir uchel yma? Odi, maen nhw'n byw yn dda iawn, twod. Mae'r gwartheg Ucheldir allan trwy'r flwyddyn y fe, a mae'r trysiedu y croes di'n cadw wedyn. Maen nhw ar y mynydd trwy amser. Mae fe'n groesiad poblogaidd ar wartheg yr Ucheldir, yr Highlands, yn dweud rhoed tarw burgor. Mae'n groesiad bach da, maen nhw'n gwneud gwartheg da o ran magu lloi commercial hefyd, yndyn nhw? Odi, a na beth sy'n bwysig fel ffermydd y mynydd, bod ni yn gallu cadw fuwch sy'n fyw yn yr Ucheldir a allan, a fyw yn siep, fe. Os rhai o rhaid yn bir efo chi hefyd? Os, mae gen fi 3 tarw nawr, mae un ar wedd, os mae rhywun am un, un ifanc, a mae'r... Plug da fyna, da iawn o fe. So mae'r fiches yr Highland ar y mynydd, a fe, so eisiau tarw i cadw'r un i hapus, a mae'r henffordd, coes henffordd ar y tir wedyn, so mae eisiau tarw mynydd. Wel, go lew wir, ac i ni'n gweld tarw nawr, rhif 3366, tarw bach ifanc wedi fagu gan y teulu, wel, Esyllt a'i gŵr Geraint Price. Geraint yn dod o ardal Myddai a Esyllt, wrth gwrs o ardal Geraint yn dod o Llanfyfri, a fi gyfarw fe Esyllt a Geraint, mae'r teulu Evans Price yn neud yn dda, a mae fiches pert iawn a dda iawn gyda nhw o'r Byrgron. Fi'n nabod Esyllt yn dda iawn, oedd hi'n ysgol da fi, a wy'n nabod i fel Esyllt Llwyn Hywel. Dwi ddim yn byw yn Llwyn Hywel bellach, ond mae werth gweld y gwartheg sydd gyda nhw. A'r gwartheg Byrgorn, wel, wedi dwy'n eu calonau nhw. Maen nhw wedi cwmpo mewn cariad gyda'r byd, a wedi cael cryn lwyddiant. Nid yn unig yn y sioe fawr yma, ond mewn sioe ar hyd a lled y wlad dros y blynyddoedd diwethaf yma, do fe? Odi, maen nhw'n neud y dda yn y sioe yma, a fel wedys mae fiches pert iawn a dda iawn gyda nhw lan yn Llanilar fyna. A mae werth gweld y tarw ifanc sydd gan Esyllt yn diwen darw smart, yn enghraifft perffaith o'r bryd. Mae'n hyd da iddo fe'n does. A mae tîm bach neis o fe wedyn, a chbod, mae fe na i gyd odi fe. A braf i gweld Esyllt hefyd, nôl yn cerdded heb ffynau bagle, gath i anffawd ddechrau'r flwyddyn fyna. Gath i anaf cas i'w chwaes, a braf gweld i nôl yn y cylch ar ddangos Mac yn cerdded. Gystal ag eriod? Ie, sa'n creu i byd mynd i dod i stop ar Esyllt i dod i'r Showground unol. Nag oes wir. Mae'n darw werth i gweld efo Esyllt a'r teulu. A tarw da fo Geraint hefyd sydd yn dangos yn yr un. Mae yna ddau darw bach dan nhw yn y cylch. A dyna'r beirniad sef Andrew Ivinson o Cymru. I chi'n nabod Andrew? Sa'n nabod ond fi'n gwybod y bach yn bwynt fferma Penrith myna. So ardal digon tebyg i Aberystwyth ble mae fiches Llanilar o'r a ble fi'n ffarmio. Mae'n neud gwaith slic iawn, ni'n gweld Geraint gŵr Esyllt yn hyn nawr, a'i tarw bach tarw smart arall. O mae safon o wartheg tarwod mynd hyn nawr o sech, tarwod ifanc, mae safon nawr o sech. Mae yna 10 tarw bach ifanc yn y dosbarth yma, i'r teirw ifanc wedi i geni ar ôl y cynta o Ionawr llynedd. Felly maen nhw'n deirw o gwmpas, y 15 mis i ryw 20 mis yn ei meddwl. A mae pleser gweld nhw, a mae'n dda i gweld yr Byrgron mae'n cynyddu yn pobl o'r. Wel, y nifer fwyaf wartheg, yr ail nifer fwyaf wartheg, yn adran y gwartheg eleni. Dim ond y Limousin sydd â mwy o wartheg yma, sydd yn rhyfeddol a gweud y gwir i weld sut mae'r bryd wedi tyfu mewn poblogrwydd. Odi, a mae'n dda i gweld trwy'r brydiau yma sydd yr native breeds yma yn dod nôl mewn iddi. Wel, Hywel, mae dipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma, felly ddwn ni nôl at y cystadlu yn y man. Diolch i ti am y tro. Wel, am sioc fan hyn ynghylch y Ceri, oedd y beirniad wedi mynd ati fel cath i gythrel fyna. Tom Evans yn ennill eto, dwi'n meddwl. O, fi, am yr ail dro. Wel, fe gath y beirniad i fyna, chos ni'n mynd siŵr iawn pa ben oedd yn dechrau fyna. Wel, na, o'n i'n meddwl yn top yn dechrau, ond lawr fan hyn, mae wedi dala ni mas dro hyn yn oed ia. Wel, e'n gweithio'n gyflym iawn, felly Tom Evans i dad sydd fyna nawr, Calcot Manor Farm Powys. Diolch o galon i chi, Keith. Diolch yn fawr iawn i chi am eich sgwrs. Well, congratulations! Thank you very much. Thank You're you. having a cracking show. I'm not crying yet, You're though. not crying yet? Not yet. Oh, it's nearly yet then. Yeah. Thank you very much. Wow, what a brilliant start to the show. Fantastic, absolutely fantastic. His first time ever out, homebred. 2 months ago, we didn't even look at him. And all of a sudden, he's just gone bing.
bred by ourselves, as I say. Its grandfather was 2 years champion here. About 17, 18, I think. The breeding is right. Yes, the breeding is right. But it's always extra special when you've bred them yourself. It is extra special when we bred them, but the effort we put in, we should have a good show. Yeah. We put a terrific amount of effort. And young Tom. Tom is fantastic. He's a credit to you. Yeah, now, isn't he? Yes, he's got taller than us all. He's ate all the sheep food. Well, there's something in your sheep food, I'll tell you that. Something's happening, right? Yes. Well, congratulations Thank to you you very once much again. indeed. Thank Have you. a good show. Cheers, thank you very much. Cheers. Wel, mae beth yw dosbarth cryf yn hyn yn adran y teirw ifanc Burgorn bore yma. A dwi'n cael cwmni Hywel Morgan o myddfau a'r beirniad Andrew a Vincent o Cymru a wedi tynnu nhw fewn Hywel yw trefn terfynol o bosib, ife? Ie, fi'n meddwl ni, mae tarw da gresell fyna. Mae fe yna i gyd, chwas, dim byd yn bod o fe. Mae safon da, mae jobyn anodd gyda fe. Ond fi'n credu bod e wedi wneud i feddwl lan. Ydy, dwi'n meddwl mae Esyll sydd wedi mynd â hi. Mae'n heiddi fe. Price. Esyll Llwyn Hywel wedi galw o hyd. Ie, na chi. A hi sydd wedi mynd ar garden goch. Da iawn, Esyll. Arwyn yn dweud y cyfan, llongyfarchiadau mowr iawn iddi hi. Ac a'i fewn am sgwrs fach sydyn nawr gyda Esyll. Yw llongyfarchu unwaith mae'r cardiau gyd wedi cael ei roi. Ond tipyn o gamp o'r y teg i Esyll. Ac a'i draw yn ar y deg ati nawr. Wel, Esyll. Llongyfarchiadau mowr. Diolch yn fawr. Wel, mae fe'n darw special hwn. Wel, mae fe mwy special i ni, achos ni wedi fagu fe. A wedyn, beth yw anes yw, tarw 13 months old yw e. Na i gyd yw e? Na i gyd yw e. Brynon ni hither Elliot Mysleia am 15,000 yn sterling, a mae'r ail cho iddi. So, mae gweithio fydd e'n tarw stoc i ni. Y buddsoddiad wedi talu ar ei ganfed? Buddsoddiad wedi talu am unan ar yr ail o. Faint o wartheg sydd â chi yn y sioe eleni Esyll i gyd? 7 i gyd yn eleni. O sewi, lot o waith. Digon o waith, ond mae fe'n joio fyd, ydw e. Amser i ni'n joio. A sa'n gwybod ti'n joio neu, nos yn bwynt i neud nos e. A Geraint lawr fyncod, ti wedi meiddi fe cyntaf bod wedi ffydd y sioe. Oedd e'n well darw na fi. Le fe wrando mae yma lan o ti. A ni wedi gweithio fe. A neis i weld ti allan o'r cast hefyd ac yn cerdded mor slick. Gwyd, diolch yn fawr i ti. Llongyfarchiadau mowr iawn, a pob lwc weddill y diwrnod. Diolch yn fawr i ti, fan. Ciao.
Does na'm gormod o amser nawr cyn bod ni'n cael dyfarniad cynta yma yn y prif gylch yn y sioe fawr yn 2023. Owen Griffiths a finne di bod yn mwynhau y gystadleuaeth yma. Cystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio, y bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adferch. Y ddau yn rhannu y dosbarth yma dros 4 blwydd o'd. A'r ddoi ohonon ni hefyd yn llawn edmygedd o'r ceffylau a'r rheini sydd wedi bod yn ei ail hyfforddi nhw o fod yn beiriannau oedd eisiau mynd i anifeiliaid sy'n bellach wedi newid i ffordd yn llwyr. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly'r gyrfaoedd wedi newid yn llwyr i'r ceffylau yma. Bosib bod rhai'r ceffylau yma wedi ennill dipyn o arian fel ceffylau rasio, ond erbyn hyn, pwrpas newydd sydd iddyn nhw ac yn ceffylau marchogaeth erbyn hyn. Mae'r hosglymau yn barod, mae'r cardiau yn barod, a mae'r wen yn gweud cyfrolau. Mae yna gytuno wedi bod rhwng y ddoi sy'n beirniadu, Mrs Polly Walker yn beirniadu cydymffurfiad y ceffylau ac yn y cefndir fyny yn yr het, Nathan Deakins o Sir Benfro yn beirniadu y marchogaeth. Tipyn o bwyso a mesur trin a thrafod wedi bod. Ie, wrth gwrs y ddau beirniad yma wedi beirniadu'r gysyliaeth ar wahân ac wedi canolbwyntio ar gwahanol elfennau o'r ceffylau hefyd, felly'r yn amlwg y beirniad marchogaeth yn edrych ar ffordd mae'r ceffyl yn symud ac yn ymateg, a wedyn y beirniad arall yn cadw golwg ar y cydymffurfiaeth, sicrhau bod na ddim gwendidau yn perthyn iddyn nhw. Dyma ni felly, Mrs Polly Walker a'r stiwad ar fi'n datgelu pwy sydd yn mynd ar wobr gynta. Llon gyferchiadau felly i Anne Courtois yn eiddo i Victoria Bertorelli. Wel, fe ddath y feirniadaeth, mae'r rhosglymau yn ei lle ac yn dal gafel ar y cerdyn coch. Llon gyferchiadau gwresog i Victoria Bertorelli sydd yn berchen ar enillydd y gystadleuaeth yma, Anne Courtois, yng nghystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio i'r bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adferch. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Many congratulations, Victoria. How are you feeling? Second year running, and yeah, it just doesn't get better than that, does it? Well, the rain did stop for you. How was the horse performing? How was the ground? The ground is perfect. Even though they said apparently the Bowser was in here last night, and I think the weather made up for that. I knew it was plenty wet enough last night. Well, I can't see this smile going far anytime soon. You've got the championship to come. How are you feeling about that? I've got the challenge next. I've got to go and change into jumping tack now. Well, we wish you all the luck in the world. I hope it stays dry for you, and many congratulations once again. Llongyfarchiadau mawr I ti. Thank you very much. Thank you. I did not grow up with the Royal Welsh Show as part of my being, my fabric, my horaith. I came to Wales to study chemistry at Swansea University. Natalie Hepburn, un o'r tri ifanc yma, John Humphrey, llywydd y Sir Nawdd, wedi I dewis I agor y sioe eleni yn swyddogol. Emily Morgan o Nelson, Rhymni, Joshua Gofier o Fro Morgannwg o Bontfaen. A dyma Natalie o Gaerdydd bellach, ond o Gaint fel y glywson ni yn gynharach. Mi ddoth I Abertawe I astudio a'i thaith I tuag at y byd amaethyddol yn un go wahanol. Ac wrth gwrs, mae Morgannwg yn sir eang iawn, yn wahanol i'r siroedd eraill efallai, yn llai amaethyddol ac yn estyn o fai Rosili, Gaerffili, Rhymni a Chaerdydd hefyd, ac mae hynny'n cael I gynrychioli. Mae'r tri yma'n rhan o raglen arweinyddiaeth wledig sydd yn gynllun I hybu arweinwyr y dyfodol mwyn gwella a chyfaethogi'r byd amaeth a'r gymuned yn ehangach. Of agriculture that this country has to offer. Natalie Hepburn. No matter what your background in farming, farming has a relevance for all.
Whether it's lettuce or lamb, beef or beetroot, whether it's an ice cream at Barry Island, a curry in Butetown, or a roast dinner in Bargoed, we all consume food and have a vested interest in how and where our food is produced for our own health, environment and economic reasons. So here we are at the Royal Welsh Show 2023, the best highlighting the best of Welsh farming and food alongside some great entertainment and attractions. Sioe 2000 a 23 wedi hagor in Swyddogol. It gives me great pleasure to announce the 2023 show now open. Natalie Hepburn yn agor y sioe yn Swyddogol. Sioe Morgannwg, sioe rhif 102, da ni'n barod amdani. A dyma chi yw'r arall sy'n heiddi ffanthyr hefyd, wch chi ni fynd draw at Eiron Byw. Wel, da ni wedi cyrraedd y gystadleuaeth ola'r moch Cymreig yma yn y Cylch Moch. Hugh Williams yn dal i gadw cwmni fi, cadw fi ar y llwybr Cil. A'r banwesu neu sbynnychod o dan 6 mis oed iawn ni. Ia, dosbarth da, yna 6 yn y Cylch, does. Mae yna waith beirniadu ar nhw, i ddod swn i'n dweud. Mae nhw'n edrych yn fwy gwastad yma, fel o'ch chi'n dweud cyn i ni ddechrau, mae hain heb gael baedd eto, a maen nhw'n dal i dyfu yn dydyn nhw. Dal i dyfu, yndi. Yndi. Da chi'n gweld i symudiad nhw'n siarp, dydach gymharu ar rei oedd cynt, o moch yn rei cynt, doeddech chi, o hynny wedi slofi, ond mae hyn yn siarp ac yn symud yr hwydd neis. A maen nhw'n cadw'r tywyswyr a blaenau traed hain hefyd. Maen nhw'n cadw nhw'n fywiog. Maen nhw'n cael gwresu traed fel se Ifan Jones Evans yn dweud. Yndi. Oes na ffefrynnau mae Hugh fan hyn, mae hwnna'n. Ond sbynwch neis am nadwy. Hugh ddim gystal, fel o'n sgwyd i ben fyna. Y ferch oedd i ochr o. Yndi. Maen nhw'n deulu brwd iawn, maen nhw wedi bod yn gystadlu'r flynyddoedd ar ei gell llwyddiant gynharach heddiw. Yndi. Ac o'n i'n siarad fo Hugh ddoe, digwydd bod, ac oedd o'n dweud bod y beirniad Mark Horsley a Swydd Efrog yn edrych am y moch, wel, fwy rhywiog os liciwch chi, cletach mochyn falle. Dwi'n mynd siŵr iawn, be oedd o'n feddwl oedd hynny falle, llwch chi ymelaethu ar hynny? Sicr i chi be oedd o'n feddwl oedd bai neu sbinwch neu hwch fwy addas ar gyfer sefyllfa gomersial, de. Ie. Dim ar gyfer y sioe. Ia, ddim mor sioe fel maen nhw'n dweud, dewi chi. Yn ei dilla'r gwaith, efo beth? Yn ei dilla'r gwaith. Ie. Achos, ia, rei cofio, mae'n neis am nadwy gweld nhw fel hyn, ond pethau gynhyrchu cig ydyn nhw. Ie, yn hollol. Ynde? A mae rhaid yn nhw fod yn working condition mewn ffordd. Ie. I fedru gwneud hynny. Dim iws i gor-wneud nhw'n ifanc a'i dyfetha nhw. Na. A Hugh ac Ella, chi'n dweud, maen nhw'n bridio ar gyfer be maen nhw eisiau a cig fio pethau Hugh ac Ella efo'i busnes. Mae Hugh ac Ella medru troi mochyn Cymreig allan gyn gystad ag unrhyw fryd modern. Mae moch nhw'n y ffair ia werth i gweld bob blwyddyn. A wedi gael fawr o lwyddiant. Glod mawr iddyn nhw, ffordd maen nhw'n gwneud y job. Ond oes na ddim passengers yma ni'n heddiw fel maen nhw'n dweud. Na, dwi'n meddwl bod yna lawer o passengers yn gyneb. Mae hyd o dweud i gwirth chi, dwi'n gweld ddim byd gwael am nadwy yma. Oes na rhywbeth, oes na un yn sefyll allan wan i chi cyn i'r beirniad, mae'n siŵr bod o'n dod agosau at benderfyniad yn sicr. Mae wedi cerdded milltiroedd yn hon wan. Mae wedi cerdded lot o gwmpas y sbynnychod yma. Mae wedi cerdded lot o gwmpas nhw. Dwi'n swn i'n neud beth, dipyn o waith crafu pen, dweud y gwir. Wych chi wan, y dair yma wan, 2 gyn Hugh ac Ella ar teulu, ac 1 gyn J. Taylor yma wan. Ynda? Sa chi'n teulu bod y dair yna o'r un torllwyth? Ie. Wych chi, tos a fawr rhwngthyn nhw'n agos? I rywun cyffredin fel fi sydd yn gwybod i'w lawer am foch bod fi'n dysgu yn y gwmni di Hugh, a maen nhw'n wastad iawn. Wych chi, mae'r dair yna, ac o'n ddau wahanol le. Wych chi?
Yna gryn grafu pen ma. Oes. Oes. A mod i camu nôl, mod i bod o'i cwmpas nhw i gyd, a di roed i lew yn nhw. Yndi. Bydd o'n yn mynd i faidd wan yn o fian, swn i feddwl bydd. Swn i'n meddwl cyn... Ia, mae yna gyfnodau does yn y moch pedigri yma. Mae nhw eisiau torllwythi wedi geni yn mis Ionawr, a torllwythi wedi geni yn mis Gorffennaf ar gyfer yr ddangos. Reit. Da chi wedi gweld yn sôn am y July Gilts yn y January Gilts a felly. A ne, wedyn, swn i'n meddwl i chi wan, sa hyn cael bai wan. Ia, sa hyn cael bai mis nesa, diwedd mis Awst. Mi ddod o moch mis Ionawr don. Dawn. Os dyn nhw'n anelu am foch mis Gorffennaf, fi hein wedi mynd, wel, over the top erbyn hynny. Fydd rhy bell. So mae'n siŵr fi hein yn cael bai wan, a diwedd mis Awst os o'n i'n fel gyn bobl. Na waith, neu syms. Eisiau bod yn fathau matisian i fag i Oes does. A mae'n dal i bendroni. Falle fe rhaid i ni adael i am funud, a dod ôl i weld be fydd y penderfyniad mewn chydig o funudau. Ia, mae gen o waith meddwl o hyd. Awn ni ferniadu ar y sleir yn bryd. Diolch ti Huw. Cawn, croeso. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Dyma ni felly canolfan gneifio meirion y de'r lleoliad ar hyn o bryd. Da ni'n dechrau gyda chystadleuad y ffermwyr ifanc y fan hyn. Mae Ella Herbert ar stondin 1 ar 2, mae Becca Jackson ar 3, Nia Roberts. Ac mae yna 2 o ddefed yn y gorlan. Mae nhw'n gofalu ar ôl 2 o gneifwyr felly. A mae'n hamddenol iawn i ddechrau. Nes bod yr blaen bol yn dod o'r rhydd, mae hwnna nawr yn cael ei gasglu ac fel y gwelwch chi. Wneud yn siŵr nad oes o ddim blaen rhydd o mynd llithro o dan draed y cneifwyr ydy'r gorchwil cyntaf sydd gen nhw, gwneud siŵr bod y llwyfan yn lan i bob pwrpas. Mae ni Nia Roberts y fan hyn jyst yn cadw llygad. A mae'r cystadleuwyr yma wedi dod trwy'r rhengoedd i gyrraedd lle maen nhw heddiw, trwy'r rhengoedd y cystadlaethau sirol y ffermwyr ifanc yn y rallis, ac felly maen nhw'n drinwyr gwlân profiadol dros ben mor ifanc i golwg ydyn nhw. Ni'n edrych fan hyn ar Nia Roberts a Becca Jackson yn y cefndir y fanna. Yr enw Jackson yn adnabyddus iawn wrth gwrs i ni ym myd y cneifio gwella, achos mae'n ferch i Elfed a Bwn Jackson. Y Bwn eitha yma ymysg y trefniadau yn cadw llygad ar y beirniaid. Felly y teulu cyfan. A dyma ni, y tafliad yma na gan Ella Herbert yn un hamddenol dros ben. Yr un peth dwi'n siŵr i Becca Jackson ydi ysgwyd hwnna allan i wneud yn siŵr bod o'n daclus yn barod ar gyfer y gwlân bol na. Mae'n pigo hwnnw fyny wan fel gwelwch chi a roed o'n y canol, mae hwnnw'n cael mynd. Mae'r gwlân man sydd yn syrthio bod bynnag i'r llawr yn gorfod mynd i gael ei ddidol mewn bwcedi gwahanol, achos mae hwnna werth gwahanol iddo fo. Dim cymaint o werth o dweud y gwir ar cnu yma. Dyna fo, y cwlwm yma'n holl bwysig. Wedyn trio gwneud y cnu mor fach as sy'n bosib i fynd i mewn i'r baclotha yna mwyn mynd ymlaen i wlân Prydeinig i gael ei werthu ar farchnad fyd eang. Tafliad eto, yr ail gnu fanna wan gan Ella Herbert, mae cael hwyl dda iawn arni. Lle mae'r lleill arni, mae'r cnu cyntaf wedi mynd yn daclus iawn gan Nia Roberts. Becca Jackson wedi cael tafliad da iawn ar yr ail gnu hefyd. Clymu at ei gilydd rwan, gwneud siŵr, na ni troi y rownd yn barod fan hyn i Nia Roberts gael y tafliad yn ei le. Ydy drysu'n bach efo'r cnu yna, ond mae wedi dod allan yn iawn. Ac wrth gwrs maen nhw'n gorfod gwneud efo be maen nhw'n gael. Mae bob cnu yn mynd i fod yn wahanol, felly mae rhaid addasu eich perfformiad ar gyfer y gofynion. Bob tro mae'r heriau yn wahanol. Na ni, y cnu yna yn mynd i gael ei feirniadu lawr yn y byrddau blaen yma, yn y cyfamser Nia Roberts o fan hyn, a'r ail gnu mewn cwlwm da gan hi. Tacluso rwan, mae'r cloc yn dechrau rhedeg i lawr rwan, ac o'n i weld pwy sy'n mynd i orffen gynta, ond dydy bod yn gynta ddim bob tro yn golygu fuddugoliaeth. Mae'n dibynnu ar eich taclusrwydd chi a ffordd â chi'n gadael llawr ar gyfer y cystadleuwyr nesaf. Ond mae'n edrych yn dda iawn ar hyn o bryd ar Becca Jackson. Becca Jackson a llaw i fyny gynta. Mae'n golchiad y mawr iddi hi yng nghystadleuaeth y ffermwyr ifanc.
Wedyn, golwg sydyn ar Ella Herbyditha yn gorffen y fanna. Fawr iawn i ddewis rhwng y ddwy ohonyn nhw. A Nia Roberts wedyn, jyst yn cael ychydig bach o drafferth efo'r clirio'r bwrdd, ond i fi wedi gorffen mewn dim o dro rwan. Cystadleuaeth y fferwyr ifanc ydy hon, a mae'n braf iawn gweld cymaint ohonyn nhw yn dod ymlaen. Wel, dyn ni'n dal yma yn y Cylch Moch, a mae yna gystadleuaeth ar ei hanner. Mae wrthi as dipyn mae gystadleuaeth ysbynychod o dan 6 mis oed. Hugh Williams yn dal i gadw cwmni fi'n ffyddol am hyn. A dyn ni wedi bod yn crafu pen efo Mr Mark Horsley'r beirniad yw. Do, noeth crafu pen ar hyn hefyd, ysir o'n. Nhw'n wastad iawn ydyn. Yndyn, mae yna 6 o rai safonol iawn, mae'n does. Mae yna 2 ar y dde fan hyn, Hugh ac Ella. Oes, na un gen Teifi. Un gen Teifi. 2 gen Corina Taylor a'i gŵr Jay. A un gen y Green Meadow Community Farm. A dwi'n mynd gyfer, ydy un ar barf yn y pen bellad i hwnnw, 8-1-8. A chi, ia. Honno edrych ydig yn fengach, neu mae'n feinach. Feinach sbinwch dydy. Ond hys, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi roed y rhifel awr i'w. Mae'n mynd i'n ôl yr i banna wan. Reit te, oes na wsio'r term, dwi'n gysau o roi pen ar y bloc wan. Gen 10 eiliad. Mae Teifi meddwl mae'n fos yn mynd i ennill. Mae Teifi reid cool o fanna. Gwyn ni wedi cael llwyddiant yn barod efo'r baedd. Hughes yn cael ei. Hughes sydd wedi mynd â hi. Hughes yn cael ei. Iawn, o fe. I Lithfaen. I Lithfaen, ia. Mae sbynwch neu. Sbynwch neu cerad am yn gwan o dan flaen y ffens na. Mae smart, sbynwch smart o'na. Lle chi fitach bwrdd o'r gefn o'na. Fysach, symud y rhwyd neis ydi. Mae di roed yr ail ober. O, mae'r ail di mynd i Hugh ac Ella fyd i'r ferch. O ia, oedden nhw'n bard ydyn. Oedden nhw'n bard ydyn. O'r gwych iawn. A'r trydydd di mynd i Jay Taylor. Mwy o gardiau coch i'r Cymru Hugh. Mae'n wych i weld. Mae'n neis i weld o. Chwifio'r fanner moch Cymreig. Mae'n neis i weld o. A'r Cymru. Gwych. Diolch i ti Hugh. Croeso.
Mae'r gwartheg Dion Cymreig yn llenwi cylch y gwartheg. Dyna chi olygfa braf. Un o ddosbarthiadau cynta'r bryd eleni a Marian Phillips, cadeirydd y gymdeithas sydd â fi'n gwmni o hyd fan hyn yn y cylch a Marian, mor braf i weld y dosbarth yma, mor gystadleuol. Yn enwedig y glas, mae'r gwartheg, ond fe yn aml iawn rhyw 2 neu 2 felly fydde yma, ond mae 5 fan hyn heddi a mae siow byd i gweld nhw i gyd, wir. 5 buwch am beth un a llo wrth i chymffon i hefyd, rhai heb llo erbyn hynna. Mae yna un fywch yn arbennig o ddiddordeb i chi, y fywch sydd o'n blaenau ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. Fywch i chi nabod yn dda iawn, sef Dan Coed Mari. Ie. Dyma hi'n cerdded fan hyn. Ie, mae siw... Mae'n dynoled yma bach o hireth i weld i fan hyn, ond yn falch iawn i weld fod Will a Meinir wedi dod allan a'i. Fe byrno nhw gyda fi lluneb pan o'n i'n gwerthu lan, ond fe. Mae'n neis i weld i, ond ddim yn siŵr sut mae'n mynd i wneud yn y dosbarth yma, achos mae'n falle'n wahanol i rai ohonyn nhw, a wrth gwrs mae'n dod lawr i tast y beirniad yn y diwedd. Ond mae'n edrych yn dda. Mae werth i'w gweld, mae'n edrych yn dda iawn. Will a Meinir fel wedi'ch chi wedi gwneud jobyn da o'i throeddi allan. Fel sonioch chi wedi gwerthu'r fiches llynedd, mis Tachwedd llynedd, ond wedi bod yn cystadlu yma yn y sioe fawr a mewn sioe amryw o sioe eraill. Am flynyddoedd lawer yn do. Do, geson ni'r pencampwr yma unwaith, gyda Dan Coed Mair, a oedd e'n deimlad gwefreiddiol. Unwaith i chi'n cael rhywbeth fel na, i chi'n gwybod beth yw bod ar y brig, Da iawn, ydy. A pan i chi'n dod i'r sioe, mae'n siŵr eich bod chi'n gweld eisiau'r y gwartheg, mae'n dod â lot o gofio melys nôl i chi o gystadlu. Dwi'n siŵr yn gweld y cylch mor llawn â hyn. Odi, ond beth sy'n dda, i ni fel cymdeithas, i ni'n agos iawn, chi'n nabod bob un, chi'n falch i weld bod bobl wedi dod nôl, falle eleni, ddim wedi bod yn cystadlu ers rai blynyddoedd, a bobl newydd hefyd, felly mae'n rhoi gobeith i dyn am y dyfodol. Yn union. A'r beirniad i ni'n gweld fan hyn nawr te Nia Roberts o Sir Fôn, Tryfil Isaf, gŵr profiadol iawn yn y maes. Mae'n cadw, tipyn o wartheg Dion Cymreig erbyn hyn wna'n Sir Fôn yn dweud. Wedi bod yn athro, ond nawr yn ffermo llawn amser. Ac yn dipyn o fardd hefyd, felly fydd ambell i wrandawyr heddi, ambell i wyliwr heddi wedi i glywed e'n cyfrannu raglen talwr y beir hefyd. Mae'n dipyn o fardd. Felly fydd yn barddoni hynno. Ie, yn ameithwr ac yn fardd hefyd ac yn cael y fraint o feirniadu yn y sioe fawr yma eleni. Ac y fywch sydd o'i flaen ar hyn o bryd yw fywch y teulu Jenkins tan rallt o Geredigion. Arglwyddes y Rywbi yw hon. Ond yn fywch neis yn dwi. A'r prefix arglwyddes, mae rhywbeth, mae rhyw sain yn bwrti fod, fel sy'n chi'n dod o'r Mabinogion yn dod o'r arglwyddes. A mae'n glamp o fywch. Ydy. Ac yn magu llo da hefyd yn dwi. Ydy. Dim ond 2 fywch yn y dosbarth yma sydd yn magu llo a hon yn un ohonyn nhw. Na, mae un arall fyna. Ie, 2 sydd yma dwi'n meddwl yn dwi. O, mae yna 2 yma rhwg da fi, o'n i'n gallu gweld y llall tu ôl i'r sgriniau. Mae yna 2 yma yn magu llo. Ac y fywch arglwyddes Rwbi yn cerdded yn dda, yn symud yn dda hefyd, war y teg. Wrth i ni symud mlaen a 3-7 nesaf. Caran Ceri, y teulu Jenkins, Ceri Carane. Mae'r rhain yn cael llwyddiant hefyd. O Geredigion. Mae'n cael llwyddiant mawr, mae'n do. Ydyn. A war y teg, mae yna 2 fywch dan nhw yn y dosbarth yma. Caran Olwen yw un i, e? Caran Olwen a Caran Ceri. A fydda nhw hefyd yn cystadlu, dwi'n siŵr, efo'r gwartheg Godro yn hwyrach yn yr wthnos. Ond teulu gweithgar iawn. Yn gefnogol iawn i'r achos, yn yn gefnogol iawn i'r bryd. A fel o'n i'n sgwrsio yn gynharach, maen nhw yn defnyddio tarw di ar y fiches Odro hefyd. Odyn. A mwy o hynny sydd eisiau, ond bod ni'n lle gweld llwyddiant wedyn, a fydd bobl eraill falle yn debyg o ddilyn y llwybr na. Nia Roberts yn nabod bob un o'r arddangoswyr, dwi'n siŵr. Fi'n cael hwyl ar niglo. Mae weld yn mwynhau yn dweud, sydd yn braf i weld. A dyma fe nawr yn mynd at y gwaith o feirniadu Caran Ceri. Y llo tu ôl iddi ac yn fywch werth i'w gweld. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma. Felly dowch nôl ato ni, gylch y gwartheg
yn y man. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 bobl mi fedrwch chi fwynhau holl gystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn sylwebaeth Saesneg ar hwnnw ac ar yn darllediad ni ar S4C. A mae yna is-deitla hefyd. Neu am y tro cynta eleni, mi fedrwch chi ddilyn pob pencampwriaeth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn eu cyfanrwydd, drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. Hefyd, yn ôl yr arfer, mae yna glipiau o gystadlaethau i chi gael eu gwylio nhw wrth eich pwysau. A mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. s4c.cymru/sioe. Digon o wenu, digon o drin a thrafod a ffendroni rhwng y ddoi yna sy'n beirniadu y gystadleuaeth a'r dosbarth i'r merch y cysig a'r adferch dros 4 blwydd o'd i'r adran tan gyfrwy. Y ddau sydd wedi bod yn beirniadu dros yr awr a hanner ddiwetha ar y llaw chwith Adrian Bowen o St Clair, Brydfa Glyn Coch, ac ar y llaw dde Eleri Wyn Marshall C. Jenkins o Dal y Bont yn beirniadu y marchogaeth. Y ddoi yn trafod ac yn rhannu i profiadau wedi edrych ar y 23 sydd wedi dod yma i gystadlu heddi. Felly mae'r tensiwn yn codi. Mae'r stiwardiad o bosib yn sicrhau bod yr rhifau'n gywir, bod nhw wedi adio'r 2 rhif i fyny'n gywir, ac yn sicrhau bod y rhifau'r cysyllwyr hefyd yn cyfateb i'r cyfanswm hynny. Pan mae'n dod i'r penderfyniadau munud ola yna, mae rhaid bod y galon yn curo gyda'r rheini sydd yn meddwl falle bod nhw'n mynd i fynd â hi a bod nhw wedi dal llygad y ddoi sy'n beirniadu. Wel ie, felly mae'r cyffyle yma wedi cael ei tynnu mewn ar yr olwg gyntaf, ond mae pethau'n gallu newid yn llwyr erbyn y diwedd. Fedrwn ni weld ceffyl o'r ail linell yn dod fyny i'r safle cyntaf oherwydd ar yr olwg gyntaf ti'n gallu miso llawer o fanylder. Felly, ie, mae'r tensiwn yn codi, mae'r 2 feirniad yn dod i'r blaen, felly mae rhaid bod y canlyniad gyda ni mewn rhyw eiliadau. Mae'r hosglymau, mae'r het i ffwrdd. Yr hosglymau yn barod i'w dosbarthu, a fydd na newidiadau funud ola. Mae wel yn eitha pendant i fi. Ie, Hilgarth Lucky Legend. Fe gafodd i dynnu mewn yn gyntaf ac wedi cadw'r safle cyntaf hynny i'r diwedd. Hilgarth Lucky Legend eiddo Louis Dennis a Miss S. Glover. Yn ail, Costa Joe the Boss yn eiddo i Rachel Cooper. Ie, Amy Dyfeini, dwi'n meddwl sy'n y marchogaeth y ceffyl yma. Allan o'r march Moorcroft the Master a'r gaseg T-Cwm Abi Lee. A dwi'n meddwl yn drydydd. Ladies and gentlemen, we now concluded the judging of class 1 through 6, the Welsh boys of Comtype and Casano. Felly wedi cadw'r safle cyntaf o'r eiliad neu o'r tyniad cyntaf i fewn, Hilgarth Lucky Legend. Yn aml iawn ni'n gweld y safleoedd yn newid, ond y ceffyl yma wedi mynd ar olwg gyntaf yn ogystal ar brif wobr ar y diwedd. Felly Rachel Cooper, Costa Joey the Boss. Dwi'n meddwl mae Amy Dyfeini sydd yn marchogaeth y ceffyl yma. Eiddo Rachel Cooper, fel nes i sôn, Moorcroft the Master, yw'r tad a T-Cwm Abi Lee, a fam. A'r trydydd safle wedyn ni. A'r hosglwm a'r garden felen.
A dyma ni ar ôl awr a hanner o'r rhoi o'i gorau yma yn y prif gylch yn y sioe fawr yn 2023, fe ath y wobr gynta i Hilgarth Lygu Legend, llon gyfarchiadau gwresog i'r perchnogion Louis Dennis a Miss S. Glover ac yn rhoi o'i gorau o flan y gynulleidfa yma yn yr Eisteddle. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Steph. Many congratulations, having won the first championship of the 2023 Royal Welsh Show. How are you feeling? I'm in shock. But I thought it went well, and yeah, I'm over the moon. And how nerve-wracking is it when the judge has to get on the horse and you're left stood watching? Nerve-wracking. You just never know, do you? Pleased with how you performed? Yeah, I was really pleased, pleased, because it's his first time competing here at the saddle. For him, yeah. And you're going away with the championship? Better than... Well, I'm sure the bubbles and the tears will be flowing later on today. Definitely. Enjoy this day, enjoy every moment. Llongyfarchiadau mawr I ti. Can I just say thanks for allowing me to ride? Of course you can. Enjoy the rest of your day. I can see you're tearing up already. Diolch. Tro'r wy'n hwrddo dwi fan hyn nawr gyda'r Cerrys a Keith. Wel, am dosbarth, mae sŵn yma? Mae hwn yn dosbarth da, mae lot llawer i gael yma, safon yn uchel, a dyma dyfodol y Cerrys. Yn wy'n hwrddo, dyma ni, i edrych mlaen am blynyddoedd o blwyddi a dod nôl mewn sawl blwyddyn wedyn. Babis y bryd? Ie, mae hwn yn dyfodol y bryd, a rhaid da i gael yma. Achos rhan fwy ar rhain, mae wedi cael ei geni, chybod, dechrau'r flwyddyn, ffordd na? A hwyrach? Diw Cerrys ddim yn nhw'n un gynnal, chwel yn dyfu, ond maen nhw wedi pwfio'n dda. Ond fwy na hynny, mae'r teip a'r lliw yn dyn nhw i gyd, maen nhw'n neilltuol o dda. A ni'n gweld fyna nawr ar y pedwerydd lawr y rhestr, Elin John. Odi. Mae'r teulu nawr wedi cael tipyn o lwyddiant. Maen nhw wedi cael llwyddiant. Yn barod o lenni, ydyn nhw? Odin, maen nhw wedi cael llwyddiant. Elin a Stephen John fyna o Sir Gar, wedyn mae'r tad wedyn, Anthony John yn arddangos drws nesa, y 5 lawr y rhestr ar hyn o bryd. A fi'n credu bod nhw'n cael bach o hwyl, chybod, y cythrol y cystadlu, achos old school Cerrys yw Elin a Stephen. A wedyn mae da chi Anthony wedyn gwneud arall i hunan. Yn y lacs. A mae'n neis i gael bach o... Bach o gystadleuaeth. Ma fe'n, dwi'n me? Rhwng teulu. Rhwng teulu, chi'n iawn. Na, mod Anthony, oedd e dechreuais i gadw Cerrys nôl yn y 80au. Yn un hen ffrindiau, yn gyfarwydd yn gilydd. A wedi bod yn, wedi cyflawni tipyn gyda'r Cerry, a wedyn hefyd gyda'r Henffordd, yn dyfe, gwartheg? Odi, do, bynes daw gyda fe wedyn, yn dyfe. Yn tipyn o foi am werthu tarw, yn dyfe? Waith hyn. Mae rai bod wedi'n neud yn dda, werthu ni chi, Glei? Caled o delo. Siwr o fod. O'n i'n mynd i weid, dau gardi, ond dwi ddim yn gardi. Ddim yn gardi. Ond mae'n gardi, ond ddim yn byw yn y sir. Da, mae'n ymddwyn fel un. Ond mae Elin a Stephen, yr old school Cerrys, maen nhw wedi bod yn sawl sioe lenni, 7 sioe i gyd, ac wedi ennill 5 prif bencampwriaeth. Ie, gweila i chi, o. Ma' hwnna'n arbennig yn dweud. O'n o safon uchel, a ni'n mynd i weld y defed o'n dod mas, a mae rhi ni eto o safon uchel gyda nhw. O'n nhw'n llawn heiddi, popeth maen nhw wedi gael, o'n nhw wedi llawn heiddi yn dyfe. Ond mae'r gystadleuaeth yn un anodd fan hyn gyda'r Cerry, achos mae yna hen hanes o bobl da wedi bod yn ei brydio nhw, yn dos e? A chythau wedi prynu o un o'r gorau? Wel, do, prynu sŵth y gorau prynu, a fe'n licio i weld e heddi yn tyfe, yn cysadlu sef diweddar. Dick Powell, oedd e gyda ni, a oedd i safon ni dilyn e o pawb yn gwneud neud o adeg hynny. Ac os salech at Dick, gorau gyd o'ch chi'n tefe, ond oedd e'n gwybod i stwff. Oedd e'n gallu troi Cerrys mas yn rhagorol, ond nhw'n sefyll lostod mor dda, yn berffaith gyda fe, yn dod e? Ond wedi ddech chi o gyda fe lygad da. Oedd yn dylaw ato i byti bob y dre, i brynu rhywbeth, a weles yn diwedd bod e'n mynd o gyfeion. A wrth gwrs, oedd cwbl yn iawn, ond oedd un blwyddyn, oedd un fenyw belt gen i, a wedys oedd yn adam am, dwi ddim yn cael hon. Chi mo'n cael hon. A des i'n ôl ai fan hyn, adeg hyn blwyddyn o ôl ni, a beth cyntaf ôl o Dick i fi, fe wrth acwan last year.
Waw. A meddyliwch bod fwy nhw wedi gweld, wedi'n amod i bod i ddim gyda David Ewyll, a wedi gweld i fan hyn heddi. Fel ddyn oedd yn deall stop. A llygad a cof yn dewe oedd yn deall nhw, a wedi swyddo bod i gyda nhw. No, fydda fe, so dyna i ddiwedd yn dewe. O, a chwarae teg. Fer, ar Neil Ragnar nawr, ni chi gweld yn mynd trwy bethau gyda rwy'n rhyddod yma. Mae'n cyffwrdd i glan nhw. Mae'n mynd trwy nhw'n fanwl iawn, yn dweud? O, di. Wel, mae Neil wedi bod yn dangos nhw gyda Dic Rosina Power blynydde yn ôl, yn dweud. Fyna ddysgodd ei grefft? O, ie, goela i. A fe, i hunan, Mr Neil Ragnar, wedi ennill prif bencampwriaeth y defed gyda chwrdd maes yfed. Felly mae'n cadw amrywiaeth o fridiau. Mi'n cofio'r flwyddyn honno pan mae'n illodd gyda chwrdd maes yfed. Chi'n cofio'r flwyddyn honno? Na, ddim yn cofio. Ond chwarae teg i fe, oedd e'n dipyn o gamp i ennill prif bencampwriaeth y sioe gyda bryd oedd e'n ennill o'r blaen, yn dweud. A bryd sy'n gynhenid i'r sioe yma, yn dweud. Na chi, mae'n neis gweld nhw'n ôl heddi i fawn ni, nhw di. Wel, dyna ni. Dyna ni adael i am ychydig. Na chi. O'r Ceris a dosbarth rwy'n Harddor ac ni nôl i weld pwy fydd yn ennill carden goch yn hwyrach mlaen. Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg a'r gwartheg Dion Cymreig sydd yn hawlio'n sylwni ar hyn o bryd. Dosbarth 396 i'r buwchod. Y buwchod hun yn dyfe, Marian Phillips o Gwm Gwaun yn gwmni da fi ac ni wedi cael gledd fan hyn, Marian. Dyn. Fel mae fydde tynnu nhw mewn, chi'n lle gweld mae'r tair cynta yna, mae nhw o deip arbennig, ond fe teip tebyg, so chi'n lle gweld, mae nhw'n res sy'n edrych yn iawn. Na teip y beirniad yn dyfe, mae'n amlwg. Ioan Roberts i cael troffach i o Ynys Môn sydd yn beirniadu. A wedi mynd ati'n slic iawn o'r eteg ac yn hwylio dros ben wrth i waith. Wedi mwynhau, dwi'n meddwl. Ac ar hyn o bryd, mae e wedi gosod buwch teulu Jenkins, Ceri Carane, sef Caran Ceri yn y safle cyntaf. Geraint Ceri Carane yn arwen y fiwch. A'i frawd wedyn drws nesaf i fe. Rhif 3-8, Caran Olwen yn yr ail safle. A dwi'n meddwl, mae fel un fydd i Marian, dwi'n meddwl. Fi'n meddwl. A mae'r trydydd wedyn eto'n dod o Geredigion. Wel, odi wir, teulu tan rall. Ar Gwyddes Rwbi yn y trydydd safle ar hyn o bryd. A wedyn Dancoed Mari wedi cael ei magu ganddo chi. Marian lawr fyna yn Cwm Gwaun yn y pedwerydd safle. Ac yn y pumed safle ar hyn o bryd, Craig Goch Ceinlys, y teulu Leighton o Swydd Henffordd. Dosbarth arbennig hwn, mae rhaid gweud. Mae'n safon arbennig yn does. Mae'n dangos cryfder a pŵer sydd gyda'r fiwch Gymreig, yn diwedd. Ydy, heb os na goni bai. A mae rhaid ni gofio y gwartheg Dion Cymreig yn ennill y gil wobr yn y tîm o 5 llynedd. Felly mae'n dangos y safon sydd gyda chi fel bryd a fel cymdeithas. A mae'r niferoedd, fel o'n i'n gweud, wedi dwblu ers llynedd. Ydy. A mae'n braf i weld bod y niferoedd ar ei fyny yma eleni. Dyna i chi sef fel cymdeithas, yn dyfe, Marian? Ie, achos fan hyn ni'n gallu dangos nhw, yn dyfe, dyma beth mae'r bryd yn gallu wneud. Ni'n sylwi nawr, mae'r tair sydd wedi dod gyntaf, mae lloi gyda nhw. A mae hwnnw'n help, yn dyfe, i ddangos beth mae'r fiwch yn gallu cynhyrchu, yn dyfe. Yn union. A dwi'n meddwl bod hynna'n gyd digwyddiad bod y tair a llor wrth i sawdwl nhw. Mae nhw falle sydd yn ystyfleoedd cyntaf. Dyw hwnna'n yn syndod. Mae eisiau rhywbeth sydd yn cynhyrchu ac yn magu yn dweud. Dyna mae'n chwilio yn y dosbarth yma. Mae'n amlwg. A mae'n amlwg nawr yn hala'r ddwy gyntaf na'i gerdded rownd. Just eisiau gwneud yn siŵr. Yw e'n mynd i aros gyda'r drefn. Fel rhywun sydd wedi bod yn y sefyllfa yma droion. Beth sy'n mynd trwy meddwl yr arddangoswyr fan hyn, Marian? Wel, pan i chi'n cael eich tynnu mewn gyntaf, neu'n ail, a wedyn mae'r beirniad yn hala chi i gerdded rownd unwaith to, mae hwnna yn deimlad eitha anodd. Yn wedig os ych chi'n cael eich symud o'r cyntaf lawr i'r ail. Ond na fe, mae'r hawl gydag i wneud hynny, yn dyfe. Na, mae wedi cadw nhw. Mae wedi cadw nhw'n yr un drefn ar hyn o bryd. Yw e'n mynd i newid rhywbeth?
Y pwyso a mesur yn parhau. Na, mae wedi wneud i. A wedi wneud i benderfyniad. Llongyfarchiadau i Geraint Jenkins, Ceri Carane. Caran Ceri felly yn ennill y garden goch, yn cipio'r garden goch dylen ni weid, yn nosbarth 396. A Caran Olwen yn cipio'r ail offer. Llongyfarchiadau, diolch i chi am y tro, Marian. Diolch chi. Croeso cynnes iawn yn ôl i faes y sioe fawr yma yn Llanelwedd ac mae eleni yn 20 mlynedd, 60 o flynyddoedd ers i'r sioe gael ei chynnal gynta ar y maes parhaol yma nôl yn 1963. Ac wrth gwrs, mae'r sioe, mae'n uchafbwynt y cael ei ddiffermio ac yn ffenas siop anhygoel i arddangos i weddill y byd yr hyn sydd gan Gymru a'i ffermwyr
i gynnig. A da ni'n mynd i barhau i grwydro, a mae yna lot o ddefaid yma eleni, felly dewch i ni fynd i'w canol nhw ag at Meinir. Dwi'n meddwl bod y beirniad yn rhoi nhw'n rhyw fath o drefn nawr, Mr Neil Ragnar, yn nosbarth y rwyn Hyrddod Ceri. Be chi'n meddwl, Keith? Odi, mae'n wedi tynnu nhw law i'w hif fach nawr mae'n dod i'w diwedd yn dyfe, ond allu sy'n newid nhw eto, ond mae llawer lot wedi mynd mas o'na, hif mawr i gael mae ddechrau, ond mae wedi tynnu nhw law nawr, fel i'n gweud i shortlist, ond cawn ni weld o fi hyn ymlaen. Achos mae'n feirniad craff o dwef. Mae'n mynd trwy bethau eitha cyflym fan hyn. Odi, mae'n gwybod beth mae fe eisiau, a mae un safon trwyddo draw. Bydd hi'n neis i weld y pencampwriaeth, dwi'n siŵr, ddan nhw'n mas i gyd o un peth yn dyfe. A fyna i chi'n dod i wybod bob amser yn y benefni pryd i fi'n bawn ni mewn sioe y pencampwriaeth. Os chi'n edrych gwaith yn iawn, mae cwbl i gyd o un peth yn ydyn nhw. Fi'n credu bod yn troi a throsi ynglyn â'r cynta a'r ail. Ydych chi'n cytuno gyda'r drefn fel mae nawr? Odi, mae doi neis gyda fe, a mae lliwi yn neis arnyn nhw. Mae yn gyntaf, mae dyn ni un o Lancashire, Chris Adamson, a wedyn yn ail, wedyn mae dyn ni Taylor Owens, Woodhouse, Henffordd sydd wedi ennill nifer o wobre yma yn y gorffennol. Chi'n gallu gweld taw trwch blewen sy'n rhyngddyn nhw. Mae'n rhoi sel i fendith ar y drefn, dwi'n meddwl. I Lancashire, Chris Adamson sy'n ennill y wobr gyntaf, a Taylor Owens, Woodhouse, Henffordd yn ennill yr ail. Wedi bod yn eitha handi wrthi, a wedi wneud nhw'n deudi, mi'n cydfyn na'i fewnniadaeth. Fi'n credu allwn ni gyd cydfyn na'i fewnniadaeth y trwy amser o felly, cadwyd ymlaen fel hyn, bydd y fewnniadaeth yn onest iawn. Mae'n drylwr yn dweud? Odi. Wedyn ni bod yn enillydd poblogedd wrth glywed y sŵn sydd gyda'r dorf. A hwnna'n braf i glywed, ydy fe? Pam yn cefnogi gilydd? Pob un. Diolch i chi, Keith. Na i weld yr enillydd. Wel, llongyfarchiadau. Well done, Thank you very much. Amazing. Thank you. Did you expect that? I don't know. I wasn't expecting it. He was at the Yorkshire last week and won there, so yeah. He's on a winning streak. He is, yeah. I was hoping he'd do well, but I wasn't expecting a first at the Royal Welsh, so it's brilliant. How does the Royal Welsh compare to the Yorkshire show? It's just, another step ahead. Like, the Kerry game here is just unreal. This is, the top of the top sheep comes to this show. And no, it's my first time showing here, under my prefix, so it's... and most probably not the last. No, definitely not. Congratulations, well done. Thank you very much. Thank you. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fydwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Yn rhan ogleddol y prif gylch, mae'r dosbarthiadau i'r ceffylau hela i'w marchogaeth yn cael ei feirniadu. A'r beirniaid ar gyfer yr adran yma, Miss Leslie Whitehall a Mr John Keane. Ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn gwylio'r cyfan, mae Owen Rhys Griffiths. Felly, bwrdd da, David. Gyda ni ar hyn o bryd mae'r ceffylau hela, sef y maint lleia. Mae'r dosbarth yma yn gymwys i gesig neu i adferch, 4 mlwydd oed a throsodd. Ac wrth gwrs, mae'r adran yma wedi cael ei rhannu mewn i meintiau gwahanol yn y dosbarthiadau, Owen. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly, gyda'r cobiau Cymreig, fyddwn ni'n gweld y cobiau Cymreig nes ymlaen, mae rheini wedi cael ei rhannu mewn i gesig, i ferch ac i adferch. Ond gyda'r adran yma, maen nhw wedi rhannu mewn i'w maint. Felly, mae gyda ti'r rhai bach, y rhai canolog, y rhai mawr. Felly, dyna'r ffordd maen nhw wedi rhannu'r adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Felly, ni'n gweld y beirniad, Miss Leslie Whitehall, yn marchogaeth y ceffyl yma. Hi sydd yn gwneud y beirniadu y marchogaeth. Wedyn,
y cydymffurfiaeth, mae gyda ni Mr John Keane. Dyma'r dosbarth cyntaf gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Ydych chi dweud Leslie Whitehall sydd yn bydd i'r marchogaeth ac wedi dechrau gyda Gymkhana, y merlod Gymkhana. Byddwn ni'n gweld chydig bach yr cystadlu yn y Mounted Games yn hwyrach ymlaen y gemau tan gyfrwy. Ac dyna ni cynhyrchu gyda Nigel Oliver a wedi cystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn. Lle fydden nhw'n mynd â tîm o geffylau. So digon o brofiad yma'n hyn. Wedi cystadlu mewn sawl adran dros y blynydde. Mae'n gweithio fel cynhyrchu ceffylau ac mae partner hi wedyn yn ffarmio yn Lloegr, gwartheg beef a defed. Mae wedi beirniadu sioe ceffyl y flwyddyn ar tair achlysur. Wedi bod draw yn Awstralia hefyd ac sioe ceffyl y flwyddyn yn De Affrica. Dwi erioed wedi beirniadu yn y sioe frenhinol, so dyma cyfle arbennig iddi hi. Yn ogystal, ni'n gweld Mr John Keane, sef beirniad y cydymffurfiaeth. Felly mae'r beirniad hynny yn gofyn i nhw dynnu'r cyfrwy. Wel i 6-6, Catherine Roberts, cyn llys gynhadus fan hyn yn y sioe, Cairnsdale Huntsman. Cairnsdale Huntsman wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. Dan berchnogaeth Catherine Roberts o ochre sydd yn byw yn agos iawn i'r Trallwng. Ceffyl yma i weld yn brofiadol iawn. Y beirniad Miss Leslie Whitehall i weld yn hapus hefyd. Yr ceffyl yn ymateb yn dda i'r beirniad. Y newid o'r trot i'r canter. Fel nes i sôn, y ceffyl yma wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. Felly, yn geffyl profiadol iawn. Ac hefyd wedi ennill y dosbarth yma yn y gorffennol yn y sioe y frenhinol. Felly, tipyn o brofiad yn perthyn i'r ceffyl yma. So mae'na digen o'n blaen yn ni fan hyn yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Y dosbarth o ran maint llai, wrth gwrs, y small hunters, fel maen nhw'n deud, ac ddawn ni nôl i weld pwy fydd yn cipio'r wobr gyntaf yn y dosbarth yma. Wel, cyn iddi hi brysuron o'r modol yn y neuadd fwyd yma, mae Myrddin fan hyn, Myrddin Davies, sydd yn ymgynghorydd bwyd, am fynd â fi ar ryw daith. A dweud y gwir, mae fel bod mewn siop pethau da, yn dod i. Sut ti'n dewis, lle dyn ni fynd? Yndi, wel, dwi wedi dewis mae treian o'r busnesau sy'n arddangos yn y neuadd leni, yn busnesau sy'n cynhyrchu diod o ryw fath. Felly dwi wedi canolbwyntio ar ddiodydd, a'r cyntaf fan hyn ydy Radnor Hills neu Heartsease Farm. A tu ôl brand, mae na stori wastad yn does. So mae hwn yn fusnes teuluol, ffarm yn ardal Faes Yfed, ddari arallgyfeirion y 90au i gynhyrchu dŵr i ddechrau, a wedyn di ddatblygu i wahanol fatha o ddiod meddal hefyd. A mae Gerald y chwadan yn fan hyn yn rhan bwysig o'r brand, gan mae Gerald oedd y chwadan y perchennog William Watkins pan oedd o'n tyfu fyny. A dyna pam bod y chwadan mor allweddol i frand Heartsease Farm. Ac mae hwn yn frand, da ni'n reit gyfarwydd ag o bellach, dydi? Yndi, mae o'n gwmni mawr, mae wedi tyfu dros y blynyddoedd yn gwerthu ar draws y Deyrnas Unedig a dramor erbyn hyn, ac yn gyson ddatblygu y cynnyrch ac yn arloesi gynnyrch newydd. A mae yna flasa o bob math yma. Ti'n meddwl gawn ni flasu chydig bach? Dwi'n siŵr y cawn ni. Mae yna 2 flas newydd yn yr ystod sy'n gennyn nhw, sef yr afal a rywbob. Ia. A wedyn afal a per ydy'r ail yn y fanna. Reit, pa rin ti ffansi? Do you mind if we have a little taster? Diolch yn fawr iawn.
The rhubarb, please, for me. Ie, diolch yn fawr iawn. Oh, sorry. Oh. Lovely nails. Thank you. O, na ti gyd i siarad. Na i siarad. Diolch. Sioe dda, have a good show. Diolch. Ie, reit ta. Diolch o ysgam. Ie, afal a rhywbob. Mae'r ystadiodydd ar gael yn eang. Mae'n busnes cynaladwy iawn. Wel, dyna ti air pwysig y sioe yn de. Ie, ac un o'r rei cyntaf i arloesi i fod yn gwerthu dŵr mewn cania, enghraifft, a mae ystod mewn cania neu gwydyr erbyn hyn. A dwi'n meddwl mae'n bwysig i'r sioe. Mae'r sioe yn cymryd camau leni o ran bod yn fwy cynaladwy. A mae'r gyriant hefyd gyn brynwyr masnach mawr. Mae yna lot o waith yn cael ei wneud gyn gwmni ar hyn o bryd i leihau ôl-traed carbon ac edrych ar becynnu yn benodol. Da ni wedi cyrraedd Castell Hensol rwan. Do, Castell Hensol wedi ennill... Bore da! Bore da, wedi ennill gwobr gin Gora Cymru yn y World Gin Awards leni. Llongyfarchiadau. Congratulations. Felly, distyllfa Castell Hensol wedi leoli yn selar castell o'r ail ganrif ar 15, cynhyrchu ystod o gin ac wedi lawnsio yr Spice Drum leni hefyd. Da ni'n bach yn gynnar i ni fynd. Mae'n bach yn fuan i mi. O glio falle? Yeah. Which do you recommend, the gin or the rum? Give the gin a try. Okay. What's so special about this gin then to have won this award? So we distill in the cellars of a 17th century castle. All of the production is done in Wales. So a lot of places outsource various parts of the production of the bottling. We do everything in-house in the castle itself. So it's, it's a nice story. Wel, iechyd da. Iechyd da. Iechyd da, sioe da i chi. A i oglio hwn, dwi'n meddwl, de. Reit, yn ymlaen ar rwan, lle da ni am mynd nesa? So mae dal yn forad i llun, a dwi'n siŵr bod yna sawl un yn falch iawn o gael paned o de ar forad i llun fel hyn. Helo, Dewi. A da ni'n aml iawn, mae gen i ddigon o ddŵr yn Gymru. Oes. Ond da ni'n paru'r dŵr yna hefo cynhwysion eraill, a mae te yn un o'r rheini. Ia. Cwmni Welsh Brew gennym ni yn fan hyn. A un o'r pethau maen nhw wedi datblygu ydy te llesol sydd yn defnyddio mel Cymreig. Ia. Mae o ar y top yn fan hyn. Be good to yourself. So be good to yourself. Mae o'n bartneriaeth hefo Prifysgol Caerdydd. Mae'r gwenyn yn fanna'n cynhyrchu'r mel. A mae yna lot o waith da yn cael ei wneud o ran y cynnyrch yma yn y gymuned ac o ran cynaladwyedd eto yn y diwydiant lle. Ac wrth gwrs, beth sy'n ardderchog am yr wythnos yma hefyd ydy'r lolfa busnes sydd yn ei grisio, achos mae'n gyfle i'r cwmnïau yma greu busnes lot o dyfodol, dydy? Yndi, mae yna ystod o brynwyr fydd yn y lolfa busnes dros yr wythnos. Mae cynnyrch pawb yn y neuad fwyd a brandi eraill Cymreig yn cael ei arddangos yna. So mae o'n siop un stop fel petai i brynwyr allu gweld yr ystod eang sydd gyda ni. A mae o'n gallu newid hanes a newid siwrna, fel ti sôn am rhai o'r cwmnïau yma, dydy? Yndi, yn union. Mae o'n gyfle fysa cwmnïau ddim yn gael fel arfer. A choffi i gloi. A choffi i gloi, ond choffi chydig bach yn wahanol. Coffi wedi fragu'n oer. Felly mae o yn cael ei fragu mewn dŵr oer am 36 awr. Ac wedyn mae yna liqueur a cynhwysion cocktail yn barod i'w yfed. Felly mae'r liqueur 75% yn llai o siwgr na liqueur arferol. Right. A pwy sydd fel yma? Helo, beth ydyn nhw? Chris ydw i. Chris wyt ti? A go ble wyt ti? Siarad gormod o Cymraeg, dwi'n dysgu, neu dipyn bach. Siarad ma'r ferchog. A cwmni o lle ydy'r cwmni yma? Yn lle? Where are you based? Ynys Môn. Ynys Môn. Yn lle yn Môn? Biwmaris. Yn Biwmaris, hefyd. Wel, sioe dda, chroeso i'r sioe. Ie, ti'n awgrymu felly bod ni'n... Mae'r enw yma'n adrych a cold fashioned. Yndi, a mae o'n sortio problem dydy. Mae'r ready to drink cocktail. Felly mae'r cocktail wedi wneud yn barod, jyst chydig bach o rew a i'w brynu a'i gadod nes mlaen, swn i ddweud. Mae'n edrych yn hyfryd. Wel, pob lwc efo'r sioe. A ni'n diolch o galon, da ni wedi dechrau efo rhyw ddiod meddal, da ni wedi cael
gin, wel, diogleuo fo, te a choffi. Ie. Be well. Be well, a digon o gynnyrch arall yn y neuad fwyd i allu cael ei brynu a'i weld hefyd. Arbechog. Diolch i ti am y daith a'r cwmni. Croeso, diolch. Chi da, a sioe ddau ti. Diolch yn fawr. Wel, mae'n cnesu man y Cylch Moch a dyn ni wedi cyrraedd y prif bencampwriaethau a'r un gyntaf dan sylw ydy'r beiddiad. 2 faidd yn y Cylch. Hugh Williams yn cadw cwmni i fi. Dyma'r goreuon. Y baidd ifanc a'r baidd 6 i'w 12 mis yw. Ie. 2 faidd del iawn. Un o Gymru. 2 o Gymru? O, reit. 2 o Gymru. Sir Benfro, mae Sir Benfro, o, reit. Ie, ie. Drwg iawn gynnau. O, Teifi Evans. Wel, o hynna'n sydyn iawn. O hynna'n sydyn iawn adwi. A ni'n mynd i gael chans i ofyn be oedd eich barn chi fyna. Na, gwrdd. A Teifi. Dwi'n cytuno'n hollol o fo. Y baidd 6 mis i flwydd oed yn mynd â hi felly. Teifi a Rhys Evans troed yr air. Yn amlwg wrth ei boddau ar Gil Wobr yn mynd i Corina Taylor o Sir Benfro. Llongyfarchiadau mawr hyd yn o'i gyd. Ie, wir. Da iawn. Wel, croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni Gylch y Gwartheg. I ni wedi symud ymlaen nawr
at y gwartheg Charolais. Bryd sy'n agos iawn at galon y gwestai nesaf. Mae Ben Williams a Bermeiri, Ceredigion, siwr wyt ti? Ti fan, ti glaw? Wy'n dda iawn ychan. A ti wedi mentro i'r sioe fawr eleni ar y diwrnod cynta. Odo, bleser gyda yma, yn neis gael dod yn fe. A mae dosbarthiadau cryf iawn mae'r Charolais lenni, so disgwyl man. A ni'n gweld wrth y got ti, pa bryd sy'n agos at y galon i'r gwartheg gwyn tu ôl i'r gwartheg gwyn Charolais? i nhw, so... Gyda hanes y fiches adre, Ben, faint o wartheg sydd â chi ag ati? Wel, ni'n cadw 20 o fiwchod pyr, Charolais de. Trial cynhyrchu rhyw 4-5 tarw o flwyddyn. A wedyn commercial yw Leicester Farm wedyn, ti'n bod? Ond wedi bod yn dangos fan hyn yn y sioe fawr, a wedi cael llwyddiant fyd y blynyddoedd nôl yn do? Do, wedi, siwad, rhain hat yn y gylch type of thing. Unllon ni female champion nôl yn 2011, wedi cael look ar yr heffer dwyblwydd wedyn allach mlaen, mi'n cofio'r dyddiad nawr wedi gweithio. Ond na, lot o sport, mae'n gymuned neis, mae'n gymdeithas da, mae rhanbarth Cymru yn gryf. So na, mae'n good, ni'n enjoyo. A'r bryd yma nawr y gwartheg Charolais, mae'n bryd poblogaidd o hyd yn dywyr, wrth gwrs. Mae'r pŵer, mae'r pwysau, mae'r maint dati pan mae'n dod i'r Charolais. Mae darw bach o bopeth yn dod e? Os. Ar y dafol ni'n cael y dalu ar diwedd y dydd fel dynion commercial, ti'n modd? A rhain sy'n dod ar lloi bwysau ynghynt. Dim un bryd beth i bod. So, dwi'n meddwl bywch mwyaf mamol. Mae'n terminal sair. Ond, mae sgêl yn dyn nhw, ti'n modd, stael. A mae'r lliw wedyn yn drawiadw iawn yn dweud. Ydy, mae fe. Ac yn magu teirw fel wedys ti, ac yn gwerthu nhw yn ble wedyn te, Ben? Trallwng. Dim yn mynd â nhw rhy bell, ti'n modd, dim yn elyn nhw at y farchnad commercial i ni. Ti'n modd, dim byd rhy ffansi, dim gormod y bawer, rhywbeth sy'n mynd i para blynyddoedd, trad yn dda, llwyan rwydd na'r gol yn y fe. Mae gyd sydd angen yn y fe fel tred, rhywbeth sydd yn para lloi byw ar y dde, ar mynd o fyny yn y fe. Ond deryn ni droi'n sylwyd at y dosbarth sydd o'n blaenau ni fan hyn, 4-3-6, heffro dyflwydd yw'r rhain yn dyfe ac wel am ddosbarth cystadleol, maen nhw werth i'w gweld. Beth wyt ti'n feddwl o'r safon? Dosbarth cryf yn hyn nawr, dosbarth cryf. Heffer neis gyda Kevin Thomas, Capel Iwan fan hyn yn dod o flaen i nawr. Moelfre Silc yw enw hon. Hyd neis yn ei cerdded yn angerddol iawn yn ei, mae'n bert yn ei. Symud yn rhwydd iawn yn ei. Ydy. Clister ymlaen, mae'n real showy type yn ei fyd. A'r teulu Thomas wedi bod yn cystadlu yma ers... Os blynyddoedd, war y teg. Gefnogol iawn i'r sioe ac i'r gymdeithas yn dyn nhw? Dyn, cefnogol dros ben, war y teg. Mae hwnna'n heffer werth i'w gweld. 3-1-8 wedyn o flaen y beirniad. Teulu Williams yn syn a Caer Ddaniel Sapphire yw enw hon. O Dywyn. Hyd dar hon yn dweud ni gweld hwnna'n awr. Siad lart yn fi. Dim quite cymryd o sgêl felly beth oedd yr nifel gynt, ond mae'n gywir iawn yn dweud. Y cwrs o bob bornel, top line teidir neu, mae'n cerdded yn dda. Bach yn ifancach o bosib? Tipyn o waith. Na heffer Thomas? Tipyn o waith ar beirniad David Barker fan hyn. I fynd trwy y dethol rhain yn dweud, mae'n gledd o flan e. Wedi teithio o Loegr i fod yma yn beirniadu. Yn cadw gwartheg Charolais i hun, dwi'n dianc. O dan prefix Cailers. Llwyddiannus iawn, ti'n modd, gwerthu teirw yn cael ail a styring. A 3-1-9 sydd o'i flanau nawr. Thor Atkinson, falle bod chi wedi clywed yr enw yma, sawl gwaith llynedd yn y sioe fawr. Mae fe Thor yn troi nhw mas yn dweud. Dim chwarae, maen nhw'n cyn iawn ac yn angerddol am y gwaith. Yr un war y teg iddyn nhw. Gyda'r Charolais nhw enillodd y bencampwriaeth efo'r fiwch blond llynedd yn y sioe fawr. A mae dan nhw sawl bryd yn cynrychioli sawl bryd eleni eto. Maen nhw'n y Charolais, mae'n blonds, mae'n dwi'n meddwl bod cwbl o wartheg Henffordd yn nhw hefyd o bosib. Gallfod. Ond mor gefnogol, o'n i'n gweld y lori fawr last â nhw ddoi fyna tu ôl y siediau gwartheg. Wedi dod â thon lori lawr ddod i gystadlu. Da iawn, mae'n bwysig iddyn nhw ddod. A pan maen nhw'n dod i ennill. Dyn, so fel pawb, wrth gwrs. Wrth gwrs, sicr. Trisiad neis da fe fan hyn, cofio, ti'n bod? Dwi'n meddwl bod dwy trisiad ag yn y dosbarth yma. Mae
Dwy heffer I gyd. Dwi'n meddwl mae 3-4 Gold Star Sally. A wedyn Gold Star Saoirse hefyd dag yn y dosbarth yma. A 3-1 sydd ger bron y beirniad erbyn hyn Gawa Sequin yw enw hon. Hon eto yn drisiad hyd da ni'n does. Hon yn drisiad bert yn gywir iawn yn dwi. Hon wedi bod lan yn sioe Swyddefrog nawr yn ddiweddar. Partol bach neis da, yn does? Ynddo se? Hyd da, partol. Dosbarth arbennig iawn ar safon yn aruthrol o uchel unwaith eto yn osbarth yr heffron Charlie. Lot o ffordd I fynd a lot o waith o flaen y beirniad David Barker. Felly dowch nôl ato ni at gylch y gwartheg yn y man. Wel, dyn ni'n cyrraedd pen Llanw man y Cylch Moch, y prif bencampwriaethau'r Moch Cymraeg. Dyn ni wedi gweld y beiddiad yn barod. Teifi Evans droed yr air yn cipio'r wobr gynta. Hugh Williams yn cadw cwmni fi fan hyn. Y merched sydd tro yma, y sbinychod a'r hychod. Y sbinychod a'r hychod, ia. A neis iawn di'r dair hefyd, de. Mae'r hwch, y gosa atan ni, mae honna, globen o hwch. Hwch fawr. Hwch neis iawn. Be fysa oed honna, sa chi'n rhoi drwy gesa ni wan? Ie, hwch rhywbeth dair di, ia. Swn I feddwl. Swn I feddwl, de. Mae'n dal I fod yn eitha asgam droed. Yndi. Yndi, hon y sbinwch flwydd. Mae moch yn hyd oes. Honna di cael baedd. Dangos moch yn neis, dydi. A di'n sbinwch bach 6 mis wedyn. Dwi wedi cael sbinwch bach 6 mis, ond hwnna dwi'n meddwl smart iawn hwnna. Tair ar ei da hwnna. Fel beirniad ych hunan wan, sut ych chi yn, achos mae'n amlwg mae'n wahanol o'i drannau, be fysa'r prif beth sy'n sefyll allan wan I gipio'r wobr? Ffors ni sbynnu, de, ydi. Reit, mae hwnna, dydyn ni, enghraifft fan, mae hwnna well ni ffen neu sgwydda. Mae hwnna. Bob peth yn dod yn ei gilydd o'n package, lle. Ie. Pigo'r rhinwydda gora o bob un, a'r un sef o'r mwyaf rhinwydda gora. Felly swn i'n neud mewn dosbarth o oedran a cymysgol hyn, de. Ie. Achos mae yna potensial, wrth gwrs fydd y fenga yn edrych fatha'r hynna mewn blwyddyn. Bydd y gyddian iawn mewn oes mochyn, dydi. Mae nhw'n tyfu nos ydyn. Yndi, wych chi. Fydd hon, wan gyn Hugh yn canol yma, wel fydd hon yn hwch fatha'n acw ar ôl cael ddau dorllwyth bydd. Mae hwnna, faint mae hwnna, nhw agos I gael... Swn i'n meddwl bod ti'n bell iawn I chi, de. Mae dros hanner ffordd, yn braf dros hanner ffordd, dydi. Mae Chorsley, fi oedd yn hir o gwbl efo'r ddau faidd, meddwl. Cyn I ni gael chans I gyflwyno fo bron. Sydyn iawn o'r bwyod, do. A dwi'n credu bod mae'n wrthi'n sgwennu'r rifel awr eto hefyd. Wyt ti am roi cynnig arni cyn iddo fo wneud I benderfyniad? Argeo, dwi'n rhoi'n ymhen ar y bloc yma. Ar un derm. Wych chi be, dwi just iawn a dweud, na'r sbinwch bach 6 mis fysa'n cael gini. O Lithfaen. O Lithfaen. Sa'n neis gweld I mynd I. Dwi wedi mewn hof I mynd. Dwi'n gallu cofio yn merch I Hugh ac Ella. Mae 8-2-2. Pwy bynnag eitha hi, fydden nhw'n llawn hyd i'r wobr, achos maen nhw'n dair. Mae'r dair yn hyddiannol. Werth I gweld. Hyddiannol o'r wobr. O, mae'n mynd i'r hwch. I'r hwch. Wickham Dawson yn hammer. O, dros y ffin, yn anffodus. Ar gil wobr i'r sbinwch bach 6 mis. A mae'n un fech neis, a mae'n awen ar wyneb. Pawb ewna. Oes, mae pawb yn hapus iawn I weld. Felly, llongyfachiadau mawr. I bawb, yw. Llongyfachiadau mawr I bawb yma heddiw. A diolch yn fawr iawn ti am y sgwrs. Croeso tad. Canlyniad yn rhan ogleddol y prif gylch, y dosbarth ceffylau hela yw marchogaeth, y dosbarth i'r ceffylau hela llai, ac wrth gwrs, dyn ni'n
gyfarwydd ar ceffil yma Penstrymbli Awl Latif. Y berchnogaeth David Thomas. Ac wrth gwrs, yn brif bencampwr y sioe yn y blynyddoedd blaenorol. Diddorol, fe oedd y ceffil bach hyn, oedd e'n bencampwr cyn mynd mlaen i'r brif bencampwr i fod yn brif bencampwr fel poni hela yn yr sioe hyn, ond heddi mae wedi mynd mlaen i dyfu lan y lle tyma bach i fod yn enillydd y dosbarth yr ceffylau hela bach, yr small hunters. Well, arbennig. Tori Thomas on your horse Penstrymbli Awl Latif with another red rosette, no stranger to these at the Royal Welsh. Tell us a little bit about your day and your horse. Oh, thank you very much. He loves this ring. From when he was supreme here as a show hunter pony previously, he's then turned his career now to show jumping, so today was a bit of a shock to the system. So what have you been doing this week now to prepare for the Royal Welsh? Surprisingly show jumping training. But he just loves a bit of everything. He's a horse of a lifetime. I can do anything with him and he'll always try his hardest for me. And pulled second, but in the final walk around now the judges decided to swap things around. How is that feeling? Oh, it's ecstatic. It's that look, the look you give them and you're like, oh, is it me, is it me? And then that second the hat turns towards you, oh, it's the best feeling in the world. Best feeling in the world. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Tori. Enjoy every second. Thank you very much. Thank you.
Wel, mae chi ddosbarth cystadleuol fan hyn yn y gwartheg Charolais yr heffrod dyflwydd, a mae'r safon yn arbennig iawn, eleni eto. David Backer y beirniad yn fyna wedi cael tipyn o waith, a mae dal wrthi wneud y gwaith. Ben Williams o Abermeirig sydd â fi'n gwmni, a Ben am ddosbarth. Mae nhw werth i gweld. O, gwerth i gweld, bleser gweld nhw. Trwch blewyn sy'n rhwng bob un ohonyn nhw'n dyfa. Bleser gweld nhw. Ar y teg i'r arddangoswyr yn dod allan a'r gwartheg mor safonol. A trwch blewyn sy'n rhwng pob un, ti'n bod? Dwi'n meddwl bod e wedi tynnu nhw fewn i'w Cystal a bod yn nhw, mae'n meddwl am byty ni'n grif. Fi'n credu Kevin, Buwch Kevin, Thomas, Capel-Iwan sy'n ar y cyntaf. Yr ail yn eirod Thor Atkinson, y trydydd Brails Livestock. So, a neithau, mae'n stydio nhw nawr a neithau newid rhywbeth rowns. A mae rhywun yn cael y teimlo falle, mae'n mynd am bwer mafe pan mae'n dod i'r... Pwer, steil, bach o flash yn y fe, ti'n modd, mae rhywbeth... Heffer Kevin, yn glamp o heffer yn dwi. O, glamp o heffer, mae'n gywir iawn ar y teg. Top line da ydi. Silk yw i enwi. Mae werth i gweld yn dwi. O, di, ar y teg. Ai fel hyn, mae'n mynd i adael pethau. Ie, fel yn eithaf. A'r fflag Gymru na rown i choler. Ie, mae wedi mynd â hi. Mae nhw wedi wneud i boes. Wel, arbennig. Llon gwarchiadau mowr iawn i'r teulu Thomas, i Sioned a Kevin Thomas, y ferch. Yn y cylch hefyd. Siriol tu ôl. A i fewn i gael gair bach dy Siriol nawr. Diolch i ti Ben am y tro. Wel, Siriol, os gai gymryd cyfle i dy longyfarch di, llongorchiadau? Hapus iawn, wrth yn bod. Gwaith caled dwi'n mewn i hwn, so hapus iawn. Am ddosbarth cryf. Oedd yn gwerth gweld y gweud y gwir. Oedd yn dyn iawn ar y top fyd, so dod ar y top o clas yma, mae'n tipyn o gamp oedden ni'n gweud. A heffer wedi i magu adre hwn? Do, gytre, so porfa Capel-Iwan. Wedi wneud y job. Wedi wneud y job yn iawn. Beth arall sydd â chi yn y sioe eleni, os mwy ydych chi'n hon? Wes, Tarw wedi bod mewn bore yma, a'r Fuwch Fawr wedi ennill bore yma fyd, a mae un treisiad fach iddo mewn ar tos, so flat out. Chi'n cael sioe dda? Sioe dda hyd yn un o dyn. Bob lwc i chi. Llongorchiadau. Dyma chi bryd sydd wedi ennill tipyn o ddiddordeb yn ddiweddar. Ers i nhw gael dosbarth eu hunain 2 blynedd yn ôl, mae'r niferoedd wedi bron a threblu ers 2019. Ac yma yn cadw golwg ar y cyfan oll, mae Cain Owen o lan yr chymyd. Croeso to ni, Cain. Diolch yn fawr. Nas yma'r rhain yn fryd sy'n agos iawn at y galon di, ond beth sy'n gwneud nhw mor boblogaidd? A'i rhai nhw falle y ffasiwn diweddaraf ym myd y diwydiant defed? Dwi'n meddwl bod chi wedi hita'r hoelen ar ei phen, maen nhw'r ffasiwn diweddara ymysg ffermwyr a ymysg diadelloedd bach hefyd. Rhywbeth ar gyfer y plant yn enwedig, ond ydych chi'n bod, mae aelodaeth y gymdeithas yma wan yn sefyll ar oddeutu 800 aelodau. Gymaint o hynny? Yndi, wir. Mae'n anhygoel. Yn union, i feddwl bod nhw'n wedi sefydlu fel cymdeithas ychydig blynyddoedd yn ôl, mae'r nifer yna yn arbennig o uchel. Wel, chwarae teg, achos maen nhw'n hen fryd yn dyn nhw o'r iseldiroedd yn fyna, ond yn gymarol newydd fan hyn yn y Deyrnas Unedig. Yndi. Yn yr iseldiroedd oedden nhw'n cael ei bridio fel ac yn cael ei adnabod yno fel dafad oedd yn hawdd iawn i'w mhagu. Dafad oedd yn mewn ffordd gallu byw yn weddol dda heb dwyswyd a pethau ychwanegol fel la. Ond beth sy'n wahanol iawn yn fama wan, mae hein wedi cael ei trimio paratoi. Tydyn nhw ddim yn gwneud hynny yn yr iseldiroedd. Diddorol! Achos dafad sydd fel arfer yn cael ei gweld mewn llefydd gwlyb yw fe, ochr o'r ellwynol yr iseldiroedd. A yn byw ar y tiroedd mawnog, i wella'r tiroedd yn fyna? Ie. Oedden mewn ffordd, mae defnydd hi yn fama wan chydig bach gwahanol i be oedd hi yn yr iseldiroedd. Mae'n cael ei sbwylo fan hyn. Ond ydych chi, mae nhw fryd o safon, mae'r dyn commersial wrth i bod hefo hi hefyd. Ond ydych chi'n bod, mae bob un yn edrych yn wahanol oherwydd ei lliwiau a'i marciau, a mae'n neis gweld bod bob un y fama o'n blaenau ni. Ydych chi'n bod, mae'n res safonol iawn o ddefaid, a dwi'n meddwl bydd y beirniad yn pendroni am amser hir iawn. Mae'n drawiadol iawn, yn dwi, achos mae dati'r lliwiau yma, a does dim un patrwm, really. Mae rhai yn smotiog iawn, mae rhai yn dywyll iawn. Oes yna wahaniaeth? Na, dych chi'n bod be, mae o lot o look, yn enwedig beth i lliw y ddafad a'r hwrdd yn y cychwyn, ond allu hwrdd
tywyll i liw, daflyd wyn fel arall yn groes, ond fel ydych chi wedi dweud, mae bob un o wahanol, does ddim dwy'r un fath y fama, a dwi'n meddwl dyna sy'n enw'n drawiadol. Yn unigryw tu hwnt, ond maen nhw'n ateb nifer o ddynion, yn dyn nhw'n ddafod fawr. Mae'n dipyn o gig arni, mae'n wyna'n rwydd, a hefyd mae'n ddeniadol iawn i'r pobl ifanc, a hefyd pobl sy'n byw, chywod y tyddyn bach eisiau rhywbeth bach neis i edrych yn yr ardd, ynddo fe? Yn union. Dwi'n meddwl bod y gymdeithas yma wedi pwysleisio bod hi'n gallu gan y ddafad yma yn gymersial, ond hefyd, fel na fych chi sôn, i'r tyddynwyr neu rhywun sy'n eisiau cadw chydig o ddefaid o dan draed ceffyl. Ond ydych chi bod, fysa plant bach yn gwirioni fel yma? Wel, dyna chi rhagflas o ddosbarth yr hen defed smotiog o'r Iseldiroedd, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Zara Owen yn ennill y dosbarth i'r ceffylau helew marchogaeth, y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed. Wrth gwrs, Basimo Distant Land yw'r enillydd dan berchnogaeth Adrienne Crawford. Llongyfechiadau mawr i Zara Owen, un o arddangoswyr mwyaf llwyddiannus yn yr adran yma yn y sioe frenhinol. Wel, Zara, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations. No stranger to the hunter classes here at the Royal Welsh. Tell us how you're feeling. Oh, no, it's lovely. He's only a 4-year-old and he's had a phenomenal season. So it's just nice to bring him here and him do that for me, really. We think a lot of him. He's going to be very special, hopefully. 4 years old and winning the Royal Welsh, and of course you were in the previous class and you were second there, so this one's come out for you and coming home with a red rosette. And have you got more to do today? One more today, so not too bad, only the 3, so nice sensible day today for a change. Sensible for you, but maybe not everybody else. Well, many congratulations and good luck in the championship. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. Yn adran y cobiau Cymreig tan gyfri, dosbarth cyntaf ar adran i'r adferch, a dyn ni ar fi'n cael canlyniad yn mynd ar y wobr gynta. Na bethach yn newid. A dod fyny o'r rhyw 6 safle, 1-3-1-1. O, dyma'r un oedd nôl yn y catalog gyda ni. Cassie Regan sydd yn marchogaeth. Treforest Versace, fi'n credu. 1-3-1-1, ie. Llanarth Majestic yn yr ail safle. Da iawn Versace. Yn drydydd. Wel, a wedi dod fyny hefyd i'r bedwerydd, oedd o'r un oeddech chi'n sôn amdano fo'n gynharach. Da iawn. Wel, oedd e'n heiddi ni i fod yn deg, ynddo fe. Gwynt Bryn Flashpoint yn drydydd, yr un melyn a'r coesau gwynion. Da iawn fi. Ie, mae'r dosbarth hyn yn dangos yn diwedd, fel mae'r berniadu'n gallu newid pethach. Gweld popeth ar y dachrau, a'r perchynog yn reido fe. A wedyn erbyn bod rhywun arall ar y cefn mae'r stori newid. Wel, mae yna patrwm yn fan hyn, chwarae teg. Ac Cassie Regan, y marchogaeth Treforest Versace, wedi cael ei magu gyda Ann Fawcett. Ie. Wrth y march trefalion hwch gallen yr gaseg enwog pant yn amlwg free gift. Ie, yn dod i'n enwog iawn, mae'r rhai gweud. Cyn enillydd yma yn y sioe frenhinol ar mwy nag un y chlysur. Julie Halliwell yw perchynog Treforest Versace, yr adfarch gorau yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Mae fi yn disgwyl digon hapus a'n yn y ceffyl bach hyn, yn diwe? A drwy'n yn yr air na. Wrth ennill y dosbarth, wrth gwrs, fydd Versace yn cael tlws llanathianto. Wedi cael ei rhoi gyda Mrs H. Carter. Allan ni weid bod hi'n bles. Tipyn o siom i ddod o feched i ennill y dosbarth. Wy'n siŵr wedi heiddi fe. Treforest Versace
Enillydd y dosbarth i'r adfer tan gyfrwy yn adran y Cobiau Cymreig. A Cassie Regan yn y merchogaeth, da berchnogaeth Julie Halliwell. Llongyfarchiadau mawr, y gwen yn dweud y cyfan. Wow, wow, wow. Llongyfarchiadau mawr, Cassie. Many, many congratulations. Coming up from 6th place to win the Cob class today. Believe it. I actually can't believe it. So, what's left for you at this show? You've got the championship to come. How do you think he's going to cope in there? Oh, he should be okay. He should be okay, hopefully. And what was your favourite part of the class? The gallop and the trot. The gallop and the trot. I think that's the same for everyone. How did you feel he went with the judge? Oh, yeah, he was really good. He was really good. I have to say, I think that's what brought you up. He was really well behaved for the judge and seemed to love the atmosphere. Well, llongyfarchiadau mawr, many congratulations and good luck in the championship. Wel, mae Hugh Williams a fi'n dal yma yn Cylch Moch, a dyn ni wedi cyrraedd y prif bencampwriaeth. Dim ond 3 ar ôl y bai, yr hwch a'r sbinwch yw. Ia, y bai a'r hwch yn mynd ben ei gilydd yma wan. A dim mae'r sbinwch yma yna yn barod fel back-up, lly. A un beth sy'n sicr, mae dim bwys pwy sy'n mynd â hi, mae arddangosfa o foch Cymreig ar ei gorau. Mae'n foch da yma. O'r hwch eisiau hi, dwi'n meddwl. Ie? Ie, dwi'n meddwl. Pam bod ti'n dweud hynny? Mor sicr. Neis di. Ti'n dweud fel backup wan, nhw'n gael hiw fyna, efo'r sbinwch. Be rhag ofn bod o'n meddwl bod hi'n well neu un o'r... Ie, tasa'r hwch yn cael champion o'n ddyn ni, de? Ie. Bydden nhw'n cystadlu'r sbinwch yn erbyn y bai wedyn. Reit, wel ai. Tasa'r bai yn cael. Ynde? Ie, ddyn nhw'r bai arall i mewn, dwi'n siŵr iawn, ond dwi'n meddwl na... Ia, os fydd yr hwch yn ennill yma wan. Bydden nhw... Fydd rhwng yr hwch ar... Fydd rhwng y bai a'r sbinwch. Bai a'r sbinwch wedyn. Mae'n dda bod ti'n gwybod achos dydw i ddim. Ond mae Mark Horsley yn... Mewn dwys fyfyrdod yn y canol, a diolch yn symud lot. Dwi'n siŵr bod gen o amp gan mod i gweld nhw eisoes. A mae'n siŵr o fod yn gwybod pwy di ffefryn. Da chi'n gweld chi pewn yn dod i'r ring, dydych? Os yw rhywbeth yn digwydd taro llygad chi, da chi'n dueddol ga'ch tynnu at hwnnw drwy'r adag wedyn, dydych? Peidio newid eich meddwl, de? Ie. Ond mae'n drafod yn y canol. Dwi'n mynd i fynd am y bai, ddiw. O, na fo. Cymru pres ni. Dwi'n edrych mewn dros am lot o bres gynnau. Dwi'n mynd ddyn betio. Dwi'n lot o ddyn moch, ond dwi'n mynd i roed ymhen ar y bloc fel o'ch chi'n dweud. Na fo. A mynd i mynd mlaen, gwn i weld. Os eithi'r baidd, mi fydd teifi a Rhys troed yr air yn hapus iawn. Fi'n fynd a ddawnsio dwi'n daroga. Maen nhw wedi cael sioe dda iawn hyd yn hyn, dydyn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Troed yr air. Yna i Wickham Dawson. An Hammer. Mae'n cadw ni aros wan. Yndi. Mae'n ei sioe ohoni. Yndi, mae'n gael sioe wan. Ni ddim newid i feddwl eto, dwi'n mynd gyda. Na, dwi'n meddwl. I'r faidd sy'n mynd â hi hefyd. Na ni. O llongyfarchiadau. Wel, diolch yn fawr iawn. Da chi'n dyfaru fod sy'n gwneud pres ni. I golli'n swydd yn adeg mwyn flwyddyn nesaf wan. Teifi. A Rhys Evans, troed yr air yn cipio'r prif bencampwriaeth. Prif bencampwriaeth yn y moch Cymreig. Gwych. Llongyfarchiadau mawr. Ar Gil Wobr yn mynd i Dawson, Wickham yn y Harmer. Da iawn. Da iawn hw. Gwych, wel Hugh, mae wedi bod yn bleser gael dy gwmni di. A bleser, wedi bod yn gyfnwyneithau efdiron. Addysgiadol dros ben. A dwi wedi mwynhau hyn efo chi. Gawn ni'r sgwrs yn ystod y wythnos eto. A fo. Diolch Hugh. Diolch o'r iawn. Wel, mae Sioe Morganwg yn cael ei thrau dan ni'n dydi arddangosfeydd ardderchog ym mhob cylch. A mae disgwyl miloedd o ymwelwyr yn ystod y 4 diwrnod nesaf. Ond sut dywydd fe ni ddisgwyl, mi gawn ni'r ateb rwan gan Alex. Diolch Nia. Wel, o'n i'n gobeithio bod y pethau wedi gwella erbyn hyn. Mae'n bach o lawysgafn yma ar hyn o bryd, ond dwi'n gallu gweld bach awyr las a'r haul yn ceisio dod trwy'r cymylau. Felly gweddill y dydd, wel yn troi'n sychach, dwi'n addo hynny, ond agorio'r heilyn a'r tywydd sych i'r gogledd a'r gorllewin yn parhau'n meddwl cymylog i'r de ddwyrain. Tymheredd ar 16 Celsius, felly di ddim mor gynnes ar adeg yma'r llynedd, y gwyntoedd yn ysgafn i gymhedrol.
Felly heno, wel, yn parhau'n sych ar y cyfan, ambell gael o disgafn yn bosib, ond cyfnodau clir, rhai cymylau yn crwydro draw, ond mi fydd y gwyntoedd yn isgafnhau rhywfaint a'r tymheredd yn disgyn i ryw 9 Celsius yma yn Llanelwedd, ond bach o fwynach ar hyd y glannau. Yna fori, wel, cyfnodau braf a sych, cawodydd gwasgaredig yn y bore, rhai'n gallu bod yn drwm, ond mi fydd mwy o hael yn ymddangos yn y pnawn. Nedig yma yn y sioe, felly cofiwch eich sbectol hael os da chi'n dod yma fori, mi fydd hi yn boethach hefyd rhyw 19 gradd Celsius, ond gweddill yr wythnos, mi fydd hi yn parhau yn ansefydlog Nia. Felly, cot law, sbectol hael, eli hael, dod ar cyfan efo ni, fyddwn ni'n saff. Ond wrth gwrs, mae'r tywydd yn creu penawdau mawr ar hyn o bryd, yn dydyn nhw? Ydy, wrth gwrs, a mae'r jetlif i'r de ohonyn ni ar hyn o bryd, a mae hynny fel dyna'r llinell rhwng y tywydd poeth o danodd yn Ewrop a'r tywydd ansefydlog sydd ganddo ni ar hyn o bryd. Felly mi fydd hi yn parhau'n ansefydlog dros y penwythnos hyd yn oed i ni hefyd, ond ddim cweit mor boeth. Diolch i ti, Alex, am y tro. Da ni'n mynd i'ch gadael chi o faes y sioe am ryw fymryn bach ond da chi. Mae yna oriau prysur i ddod yma o faes Llanelwedd, felly dowch ato ni ar ôl y newyddion.